يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على المبعوث رحمة للخلائق أجمعين، سيدنا المصطفى أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ثم اللعن الدائم على أعدائهم ومخالفيهم ومنكري فضائلهم ومناقبهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. آمين رب العالمين. Haray hiɗen jokkito winndannde meɗen nde wonɗen rewtorde nde deftere hittunde, deftere wi'eteende Al-Muraja'at, nde tawata ko deftere moftunde débat, woni toolunde ka goonga wonanoo wiɗeede ɗaɓɓitee hakkunde karamokooɓe ɗiɗo toowuɓe gannde, toowuɓe alluuje, jogiiɓe neɗɗankaaku, maranɓe ganndal ngal needi, joganii yaasi on pinal, faaminoo goɗɗo mo tawata a hawta fewtande no honno yewtidirtee. Naam. Ko woni ɗum ko Cheikh Salimul Bishri, Misrayankooɓe ɓe tawata hino représenté on tuma yimɓe wi'eteeɓe ko Ahlu Sunna wal Jamaa on bi shatta firaqiha wa madahibiha. Naam. E ɗimmo on ko As-Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin al Musawi, ɓe no tawata no représenté Shi'atu Ahlil Bayt alayhimus salatu wassalam. Naam. Woni taalibaaɓe iwtirɓe ɓaawo duɗal Nelaaɗo Allah hewtirngal en ɓeynguure maɓɓe nden. Naam. Ɗum le kadi wonaa kala ko wi'etee Shi'a, balil Imamiyyatu bil khusus. Naam. Ko wi'eteeɓe Imamiyankooɓe ɓen, gomɗinɓe almaamiiɓe 12 ɓe Nelaaɗo ƴi'ini, tawata hay gooto waawataa sottinde ɗum, sabu ko e yamiroore Allah. Naam. Hari ɓe arduno ka jaaɓondirgol leeterji ɗin, haa ka leeter jeetataɓo ko on fewndudunoɗen janngugol, ɗum le hari ko jaabagol lannde ɗe tawata Cheikh Salimul Bishri hino ɗaɓɓiri ɗum e gore maɓɓe, Seydi Sharafuddin Al Musawi, yo jaabo ɓe e ɗum. Woni ɗum le ko dalillaaji ɗi hino tinndina waɗɗaade iwtirde ɓaawo ɓeynguure Nelaaɗo nden, sallallahu alayhim ajma'in. Naam. Ɓaawo wulaade Nelaaɗo iwa e ngal goodal ɗon. Naam. E tawi non ko ɓaawo tawde ɓeya jolniino dalillaaji yonnitorteeɗi e on baŋŋe, dalillaaji haqqiliyankooji. Naam. Dalillaaji tawayɗi ko eggaaɗi. Kono tawi Cheikh Salimul Bishri, ɓe maaki kamɓe ɗum ɗon yonaali ɓe, yo ɓeya ɓeydu seeɗa. Naam. Ɓen ni a ɗaɓɓirii marɗo, si Allah jaɓi mi adda e ɗum ɗo haa yona tek. Naam. Ɓe ƴettoyi non, ɓe nokki ɓay no woodi ka nokke, ɓe hibbi ɓay no woodi ka hibbe. Naam. Jooni hiɗen heɗitaade ɓe jokkitoo ɓanngingol hadiiseeje tawayɗe ɗe fow majje ko ɗe yaltunoo ko e defte tawayɗe ko e ɗe kamɓe Cheikh Salimul Bishri ɓe hooli ko e groupe maɓɓe o woni ko ɗimmooɓe maɓɓe winndi ɗe. Naam. Ko ɗum woni ko ka suudu maa ko ɗon mi ittata ko mi dallinorta e hoore maa ko wanaa ɗee defte am min. Naam. Mo tawata ko enen woni yewtude kon. Ɓay a wi'i an Cheikh Salimul Bishri. Naam. Wonde konngol almaamiiɓe amen ɓe wanaa hujja e dow mum. Naam. Itti sikke defte amen heddiiɗe ɗen. Jooni non, si konngol almaamiiɓe amen ɓe wanaa hujja e dow mon onon. Naam. Kono non konnguɗi almaamiiɓe mon ɓen ko ɗi hujja e dow mon. Naam. Ar ɗoo mi ɓannginana ma ɗum, hari ɓe ɓannginii toɓɓe tele wa jeego, hiɓe ka jeeɗiɗaɓiire. Naam. Hiɓe fewndodunoo ka fii ɓanngingol ko homɓe woni Ahlul Bayt alayhimu salaatu wassalaam. Naam. Mono faalaa tokkindirde fota fota, yo yiltito ka yewtere men feƴƴunde. Naam. Ko ɗum waɗi enen ɗoo fii en tokkindir, En jokkay tun nde wootere toɓɓere fewndiinde nden, sabu sagu men en gaynay ndee winndannde ɗoo, heɓoyen kadi yeeso ton leeter mo ɓeya jaabitii, lannditii ko faalaa kon fii yo en waawu soggude muutoo seeɗa, hara naa yo en daaso tun nokku ngootu. Naam. Ɓe maaki, kamɓe Seyd Abdul Huseyn Sarafuddin al Muusawi: والمراد بأهل بيته هنا مجموعهم من حيث المجموع، نعم، باعتبار أئمتهم، نعم، وليس المراد جميعهم على سبيل الاستغراق. Wo ko faandaa ka Nelaaɗo, kala ka yi'uɗon Nelaaɗo maaki Ahlul Bayti. Naam. Wanaa kala ko tawata ko jeyaaɗo e geyngol maɓɓe, haray kontaama ko e Ahlul Bayti o jeyaa, wano yimɓe ɓe tawata faltaaki e fii ɗun no maakirta. Naam. O woye ko taskitaaɓe waɗaa martabaaji hertiiɗi ɓen ɓe innaa ko almaamiiɓe ardotooɓe fewnooɓe fewnitorteeɓe. Naam. وليس المراد جميعهم على سبيل الاستغراق. Faandaaka ɗoo denndaangal ko yalti e ɓeynguure Nulaaɗo nden kon e dow huccintingol. Naam. Eywa, Nelaaɗo kamɓe tigi ɓe ɓannginaniino en ko honɗun woni ko senndi hakkunde Aalul Bayti e Ahlul Bayti e Al-Itra. Naam. Hadiise on hino jooɗii ka Al-Amaali li Sheykhina Saduq ridwanullahi ta'ala alayh, naam, e ka kitaabu maɓɓe Uyuuni Akhbaari Rida, mi tanƴinii. Kono ko Al-Amaali li, ɗoo hino jooɗii ton riwaaya on, himo selli ka ittude nde ɗoo Abil Bishr. Naam. Ma Abu Bashir, an Abi Bashir. On ɗon o lanndino Imaamul Hasan ma goɗɗo e almaami ɓen, ko homɓe woni Ahlul Bayt? Ɓe maaki, hum al a'imma. Naam. Ko homɓe woni Aalul Bayti? Ɓe maaki, humu dhurriyya. Ko homɓe woni al itra? Ɓe maaki, hum ashaabul abaa'ati. Ko, naam, Ahlul Bayti ko almaamiiɓe ɓen 12, tawtude Nelaaɗo e Sayda Faatima, ko ɓee ɗoo wi'etee Ahlul Bayti si ɓe mooɓondiri. Naam. Ɗun ko kamɓe maakani en ɗun, kamɓe wonɓe ɗun ɓen, kamɓe wolani en hoore maɓɓe. Naam. Ɓe maaki ko wi'etee Aalul Bayti ko zurriya soruɗo e ley ɓee ɗoo on, kala ko yalti e ɓee ɗoo woni geyngol ngol, ko ɓe wi'etee Aalul Bayti, hara ko Hamzatul. Naam. Hamza hombo? Hamzatul Wasli ka Hamza hombo? La, la, Hamzatul Mad, na qati. Aal. Hamzatul maddi, wa yadullu al maddu ala anna al harfa harfani. Naam. Nahwu athara, wa asluha a'thara. On faami? Naam. Aalul Bayti. Ɓen ɗon ko zurriya. Amma al itra, si innama itra, naam, hum ashabul kisa, ko ɓe sornooɓe ka ley kaafaare, ko ɓen ɗoo woni ko faandaa e mun. Naam. Ɓe maaki ɗoo non kamɓe Sayyid Sharafuddin al Musawi, naam, li anna hadhihi al manzilata laysat illa li hujajillahi wal qawwamina bi amrihi khassatan. Naam. Sabu tawde ngal ɗoo cipporgal woni oo martaba ɗoo, ɗun wonantaa si wanaa koode Alla ɗen, hujjaaji Alla ɗin e hoore winndere nden, ɓen tawayɓe ko ɓen daranii daroranɓe fiyaake Alla on e dow hertagol. Bi hukmil aqli wan naqli, hara hakkil kin ko ɗun ɲaawi, ƴi'e ɗen ko eggaa kon e Nelaaɗo kadi ko ɗun ɲaawi. Ko ɓen ɗon wi'etee Ahlul Bayti, wanaa ko wanaa ɓee ɗoo. Naam. Wa qad i'tarafa bi hadha jama'atun min a'lamil jumhur. Ɓe maaki wuren irritike ɗun ɗoo jamaa ɗuuɗuɓe jeyaaɓe e jamaa mun, ko hono yo Cheikh Salimul Bishri. Fa fi Sawa'iqil Muhriqati libni Hajaril Haytami. Naam. Hino e nder ndee deftere inndeteende Sawa'iqul Muhriqa, nde tawata ko winndi ɗun ko Ibnu Hajaril Haytami, saahibuna. Oo ɗoo ko wondiɗɗo men e nder yaadu ndun ɗoo. So no haray eɗen janti fii makko. Wa qala ba'duhum, o wi'i kanko Ibnu Hajar, wo yoga e maɓɓe kamɓe karamokooɓe wi'i, yuhtamalu anna al-murada bi ahli al-bayt alladhina hum amanun, wo hino tanƴinaa ko faandaa wi'eteeɓe ahlul bayti ɓen ɓe tawata ko ɓe hoolaare wonande jamaa on. Naam. Ulama'uhum, ko karamokooɓe maɓɓe ɓen, li annahum alladhina yuhtada bihim kan nujum, sabu ko ɓen ɗon woni ko feewinortee wano koode jokketee fii yo feewinore. Naam. Walladhina ɓen idha fuqidu jaa ahlul ardi min al ayati ma yu'adun. Aywa, ɓen ɓe tawata si ɓe hattaama, si ɓe accii woneede, woni si wonii hannde hay gooto e ɓen ɗon alaa, Naam. haray aranay yimɓe leydi ndin kon ko ɓe fodanoo e maandeeji. Qaala, o wi'i, wa dhalika inda nuzulil mahdiyyi lima ya'ti fi ahadisihi anna Isa yusalli khalfah. O wi'i ɗun non ko firti ɗun cippagol ɗin maandeeji, ko tuma tun Imaamul Mahdiyu cippoyto. Ndaare kanko tigi Ibnu Hajar ko inni, "Inda nuzulil Mahdi." Mimma yaani Mahdi qad wulida wa tamma. Imaam Mahdi ɓe jibinaama, gasiino. Gasiino. Hay suufiyankooɓe ɓe yeddude ɗun, si ɓe faalaa e yiitude goonga laaɓuɗo, ɓe yiltito ka deftere wi'eteende Al Ahbabu wa Awradum, maa deftere Alhaji Bubakar Bansang inneteende Miftahu Saadatil Abadiyya, ka dambugal ka ɓeydi Al Matlabu fii wonde As-Salatu Narjisiyya. As-Salatu An-Narjisiyya. Kañum ko non ɓe innitiri damal ngal. Hiɓe addi ɗo yewtere o intere Ibrahim Ar-Rayahi, mo tawata ko goɗɗo e karamokooɓe Tunisiyankooɓe, kelɗuɗo jeyaaɗo e wernunooɓe Cheikh Tidiane, fewndo Cheikh Tidiane yaano Tunisie. Ɗum ɗon ko hujja e dow maɓɓe. Ɓe yi'ay ɗon, ɓe annda tawi ɓen ɗon hiɓe jaɓunoo hari ɓe fiɓi Imaamul Mahdi jibinaama maa ɓe jibinaaka. Ammaa ko wonaa suufiyankooɓe, ko yowitii e feddeeji goo, yoniiɓe konngol karamoko maɓɓe Zahabi e ko nanndi e ɓen qirriiɓe wonde Imaamul Mahdi jibinaama, qad tamma, timmiino. E deftere no ɗoo, no inne Ta'riful Ikhwan bi Imami Zaman, mi saññini ko innde ko Cheikh Hafizi. Mono faalaa o yiltito e mayre kadi, o yi'ay toon hadiiseeji buy ko ɓe eggi e fee ko yowitii fii Imaamul Mahdi. Donc, Ibnu Hajar al Asqalani, o inni ɗum yoniima inda nuzulil Mahdi, afwan, tuma cippagol Imaamul Mahdi, ay feeñugol ɓe. Sabu kon ko ari e hadiiseeje wonde Annabi Iisaa juuloyay ɓaawo Imaamul Mahdi, ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, wa nahnu ma'ahu. Wa yaqtulu dajjala fi zamanihi, maa wa yuqtalu dajjalu fi zamanihi. Dajjaalu waree e zamaanu Imaamul Mahdi. Wa ba'da dhalika tatataba'u al-ayat ila akhiri kalamihi. Ɓaawo ɗum, aayeeje ɗen jokkondira, woni maandeeji daragol darngal ngal jokkondira haa ka timmoode haala makko kanko Ibnu Hajar al-Asqalani, Ibnu Hajar al-Haytami, mono faalaa yi'ude ɗum, yiltito ka tafsiru aaya septième jo on minal e immorde e dambugal 11ɓal ngal, ka deftere makko Sawa'iqul Muhriqa, himo firi ɗon aaya. Aaya jeetataɓo, ɓe walaali ko aaya hombo no gasata ko ayatul mawadda on. Aywa, senngoɗorol deftere nden 91. Naam. Wa zakara fi maqamin akhar annahu qila li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O jantii kanko Ibnu Hajar e nokku goo wonde Nelaaɗo Allah ɓe maakanano, "Ma baqa'u nnaasi ba'dahum?" Ene yimɓe ɓen ko beru dumunne honde woni ko hedditotoo ɓaawo ɓee ɗoo almaamiiɓe feƴƴi? Qaala, ɓe maaki, "Baqa'ul himaari idha kusira sulbuhu." No wa'i wa ko mbabba hedditotoo ɓaawo keeci mabba heleede, ko honɗum mba duncata on tuma? Mbabba naa ko waɗiraa ko fii yo rondo, jooni si keeci rondotoo ɗin helaama, honɗum mba nafata? Ɓen ni si tawii hawrii almaamiiɓe woodaa ka hakkunde men, haray ko non wawɗen ɓe wawa mbabba, mba keeci mum taƴaa. Aywa, mono faalaa yi'ude ɗum kadi o ruttito e nder deftere nden fahin, sakkitorde dambugal ngal joopiɗen ɗoo ni, dambugal 11ɓal ngal, e o yiltito, o ƴewtindoo ton, o hawrondiray e yewtere makko nden. Senngoɗerol 143 ka sakkitorde deftere Sawa'iqul Muhriqa. Naam. On tuma non, o wi'i kanko mu'allif on, "Wa nahnu nas'alu Ibnu Hajar, fa naqulu lahu." Enen hiɗen lanndoo ɗoo non Ibnu Hajar, wi'en mo, "Idha kanat hadhihi manzilatu ulama'i ahlil bayti, fa anna tusrafuna?" Si tawii hawri ko sifiɗaa ɗoo kon, ko ɗum ɗoo woni valeur ahlul bayti on, enen onon ko honɗum woncitiraɗon takko ɓe ɗaɓɓuɗon ɓe jokkon? Naam. No haani ka Ibnu Hajar lanndee ɗum ɗoo e kala gomɗinɓe mo. Ɓay ko kanko yewti ɗum ɗoo, o inni ko ɓe hoolaare ɓee ɗoo karamokooɓe ahlul bayti, ko ɓe hoolaare wonande mofte ɗen e ɓoylagol maa e mortagol maa e murtugol. Aywa. Ɓe jokkiti kamɓe Cheikh Sharafuddin. Ɓe maaki, "Wa anta ta'lamu anna al-murada bi tashbihihim alayhimu ssalamu bi safinati Nuhin innama laja'a ilayhim fi ddini fa akhadha furu'ahu wa usulahu an a'immatihim al-mayamin naja min adhabin nar." Wonde an Cheikh Salimul Bishri, hiɗa gelii ɓuri no mi gelori non ma wano ɗum, wonde nanndindingol ɓee ɗoo e laana Annabi Nuuhu kan, ko ɗum holli ko on neɗɗanke kala bakoyiiɗo e maɓɓe, o ƴetti e maɓɓe calɗi diina makko e daƴƴe diina makko, o ƴetti ɗum e almaamiiɓe gomɗuɓe, goonguɓe, moƴƴuɓe, haray o daɗii e lette yiite. Ko ɗum woni maanaa nanndindingol ɓe safinatu Nuuhin. Wa man takhallafa anhum kana kaman awa yawma tuufani ila jabalin liya'simahu min amrillahi. Kala tawɗo tulti jokkugol maa waɗɗagol maa iwtirgol ɓaawo ndee ɓeynguure Nelaaɗo en sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, haray ko o nandi ko wano on wi'unooɗo no soroyde ka fello, ñande waame on arnoo fewndo zamaanu Annabi Nuuhu, o wi'i o soray ɗon fii yo ndiyan ɗan daɗu yoolude mo. Aywa, ko nii ɓe kamɓe ɗiɗo ko nii haray ko ɓe gootum. غير أن ذاك غرق في الماء وهذا في الجحيم أو الحميم والعياذ بالله. Ko senndi ɓe ko huunde wootere, sabu tawde oya ɓiɗɗo Annabi Nuuhu on to Kan'aana wi'unooɗo, "سآوي إلى جبل", on ɗon ko o yoolii ko e ndiyan. Oo ɗoo no wi'uɗo, "Mi ɗaɓɓay almaamiiɓe goo ɗe hino lontanoo lan Ahlul Bayti." Oo ɗoo ko o yoolii ko e yiite, yo Allah dandu en ɗum ɗon non. Ɓe maaki, "والوجه في تشبيههم عليهم السلام بباب حطة هو أن الله تعالى جعل ذلك الباب مظهرا من مظاهر التواضع لجلاله والبخوء لحكمه." Wonde ko feeñi ɗoo non e ko nanndindinaa ɓe, ko ɓe nanndindinaa e dambugal fukkirngal zunuubu ngal ka Banu Isra'iila, oo riwaaya mo feƴƴuɗen e jonnde me'en feƴƴunde. Wonde ko tawde Allaahu azza wa jalla waɗii ɓee ɗoo ko ɓe dambugal feeñirngal e feeñirɗe yankinkinaare nde goɗɗo cippintinta hoore mun yeeso manngural Allaahu ngal azza wa jalla e cippintingol hoore mun yeeso ñaawoore makko nden, kanko Alla kañun kadi. وبهذا كان سببا للمغفرة. Ko sabu ɗum wonirta o heɓii sabu wonan e yawtaneede. وقد جعل انقياد هذه الأمة لأهل البيت نبيها والاتباع لأئمتهم مظهرا أو مظهرا من مظاهر التواضع لجلاله والبخوء لحكمه. Allahu azza wa jalla o waɗi ɗoworgol ɗee ɗoo mofte ɓeynguure annabiijo maɓɓe on, e jokkugol almaamiiɓe ɓe Nelaaɗo ɗiɗinani en ko ɓen iwtirtee ɓaawo mun. O waɗi ɗum ko feeñirgal e feeñirɗe yankinkinaare, yankinkinanoo Allaahu azza wa jalla e teddungal mun, tippitanoo ñaawoore Alla nde o ñaawi. وبهذا كان سببا للمغفرة, ko ɗum ɗoo holli waɗi haray rewrugol e maɓɓe on tigi heɓii sabu yawtaneede. هذا وجه الشبه, ko ɗum ɗoo woni noone nanndindingol ngol ko faandaa ɗoo kon. وقد حاوله ما حوله, mi anndaa ko ɗum e mum faala. So tawii ko حاوله, haray etike, etike. Ibnu Hajar, إذ قال, tuma nde o wi'unoo, بعد أن أورد هذه الأحاديث, ɓaawo o jolnude ɗee hadiiseeje ɗe jolnuɗen ka jonnde me'en feƴƴunde, وغيرها, e ko wanaa ɗe, من أمثالها, e yeruraaje ɗen hadiiseeje ɗon, o wi'i, ووجه تشبيههم بالسفينة, noone nanndindingol ɓe ɗoo e laana, أن من أحبهم, wonde kala yiɗuɗo ɓeynguure Nelaaɗo nden, وعظمهم, o mawnini ɓe, شكرا لنعمة مشرفهم, ka jarnugol neema on Alla teddinɗo ɓe, وأخذ بهدي علمائهم, o ƴetti peewal ngal tawata karamokooɓe Ahlul Bayti ɓen ko ngal o addi o fewnitori ngal. نجا, o daɗi, من ظلمات المخالفات, niwre luundagol luutondira e maɓɓe. ومن تخلف ذلك، أو ومن تخلف عن ذلك غرق في بحر كفر النعم. Kala non tultuɗo ɗum, haray o yoolike e maayo dulleendi dullirɗum neema. Ɗo on anndi ko Ibnu Hajar woni maakude ɗum, ɗo wonaa shi'aajo. وهلك في مفاوز الطغيان, o halkike e majjereeji. Aywa. Konto non o woni ɗum, ko ka firitugol o aaya jeeɗiɗaɓo fahin no gasa ayatul mawadda on ma ayatul tathiri on, ayatul mawadda on no gasa hara. Suratu Shura. Kono no gasa hara kono o lelniri aayeeje ɗen ka nder deftere makko, woni aaya jeeɗiɗaɓo on. Ka dambugal dow 11ɓal, senngo ɗerol 91 من الصواعق المحرقة. Aywa. إلى أن قال, haa kanko Ibnu Hajar o wi'i, وباب حطة, ko wi'etee baabu hitta, يعني, ko faandaa ɗum, يعني, ووجه تشبيههم بباب حطة, noone nanndindingol ɓe e ngal dambugal fukkirngal bakkaatu ka Banu Israil, أن الله جعل دخول ذلك الباب الذي هو باب أريحا, Alla waɗi naatugol ngal dambugal nodditirteengal baabu Ariha, أي أو بيت المقدس, يعني naatugol ka Baytul Maqdis, مع التواضع, wondude e yankinkinaare, والاستغفار, e insinaade, سببا للمغفرة, ɗum ko sabu yawtaneede. Wa ja'ala, o waɗani li haadihi l ummati, ɗee ɗoo mofte, mawaddata ahlil bayti sababan lahaa. O waɗani ɗee mofte ɗoo yiɗugol ahlul bayti on ko sabu wonande yo rew ɗum ɓe yaafane. Aywa. Wa sihaahu fi wujubi ittibaa'ihim mutawaatira. O inni non defte selluɗe ɗen hino yewti ko tawata no fottana sikke alaa e mu'un, ko hino holli no waɗɗii iwtirde ɓaawo ɓee ɗoo. Naam. Ɗoo en muutaade en aranay ka haashiya ɗoo, karamokoojo wallitiiɗo no yewti ɗon konngol. O inni ka yewtu e nde gaynɗen ɗoo jooni nde o woni ɗoo fii nanndindingol ahlul bayti e baabu hitta. Naam. O wi'i, raaji'i kalaamahu haadha, rewtito ngol konngol makko ɗoo e nder on nden deftere makko wi'eteende As-Sawaa'iqul Muhriqa, senngo ɗerol mayre 91. Summa qul lii, on tuma yeetoɗaa lan an heɗiiɗo maa an jannguɗo ɗun, an yo Seex Saliimul Bishri, limaadha lam ya'khudh bi hadyi a'immatihim fi shay'in min furuu'i ddiini wa aqaa'idihi? Si tawii o wi'ii wonde ko Alla nanndindinani ɓe, maa ko Nelaaɗo nanndindinani ɓe, e ko wi'etee kon safiinatu Nuuhin, laana Annabi Nuuhu kan, naam, wonde mo ƴettii peewal maɓɓe ngal, ƴettii e karamokooɓe maɓɓe kamɓe Ahlul Bayti, o daɗi. Ko honɗun non haɗi kanko Ibnu Hajaril Haytami o ƴetta peewal ɓee ɗoo a'immaaɓe, o ƴetta ɗon calɗi diina makko kan, o ƴetta ɗon aqiida makko on? Ko honɗun ƴettini mo aqiida Ash'ariyya? Ko honɗun ƴettini mo maa aqiida Mu'tazila? Ko honɗun ƴettini mo aqiida Maturidiyya? Ko honɗun o accani ɓee ɗaa, o ɗaɓɓoyi ɓe, o ƴetta e juuɗe mun? Naam. Wala fi shay'in min usulil fiqhi wa qawaa'idihi. Hay fuy e usulul fiqhi e qaa'idaaji fiqhu, wanaa ko alaa hay huunde ko o ƴetti e ɓee ɗaa. Wala fi shay'in min ulumi sunnati wal kitab. Hay huunde ko yowitii e ganndal sunna annabiijo on o ƴettaali e ahlul bayt. Wala fi shay'in min al akhlaqi was suluki wal aadabi. Wanaa hay huunde ko yowitii e neediiji, e sulukuuji, e jikkuuji, o ƴetti e maɓɓe, o janngoyi e maɓɓe. O janngataa hadiis o inna ahlul bayti maaki ɗum ɗoo masala. Wa limaadha takhallafa anhu fa aghraqa nafsahu fi bihaari kufri ni'am? Enen, on ɗum kanko o tultani, o yoolano e hoore makko e ngoo maayo ngu o wi'iɗaa mo tultii tun yooloto e makko. Wanaa kanko innunoo, "Wa man takhallafa an dhalika ghariqa fi bahri kufri ni'am." Naam. Kala tultuɗo ɗum o yooloyto ka maayo yeddugol neema. Jooni non kanko o tulti, kanko wowluɗo ɗum on. Ko honɗun o yoolani hoore makko? Wa ahlakaha fi mafawizi tughyan. O halki wonkii makko kin e boli majjere. Samahahullah. Yo Allahu yawtan mo. E hoore honɗun Allah yawtanta mo? Bi kulli ma arjafa bina. Kala ko o ƴetti penaale o danndi e men. Sabu deftere nden ko ɗum o walliforoo nde, Sawa'iqul Muhriqa. Naam. O wallifori nde, wi'ɗen ko ruttugol Shi'atu Ahlul Bayt alayhimu salaatu wassalaam. Wa tahamala bil buhtani alayna. E kala ko o ƴetti piiji ɗi tawata rewaa laawol, o diwi baafe, o ƴetti o falli e amen. O inni ɗum ɗoo ko menen, tawi naa menen. Naam. Allah yawtan mo ɗum. Cheikh Salimul Bishri e moƴƴo, e Cheikh Sarafuddin Muusa e moƴƴude jikku maɓɓe. Kamɓe ɓe du'anii mo tun, hay fii kanko o yennii ɓe. Kamɓe ɓe inni yo Allah yaafo mo. Naam. Ko an foti non. Aywa. Yiltitoɗen ka nassu. Ɓe maakuno, "Wassihahu fi wujubi ittiba'i mutawatir." Wala siyama tentinii non min tariqil itrati tahira. Tentinii non ko rewri e laawol maɓɓe kamɓe ɓeynguure laaɓunde nden. Hino ari ton ko tindini jokkugol ɓe ko waɗɗii ko heewi, ko heewi, ko heewi. Walawla khawfu sa'ami, sinaano hulugol haaɓeede, sanaano kulol wata a haaɓu ko moni yewtude kon an gore an Cheikh Salimul Bishri. Naam. La atlaqna fi istiqsa'iha anana al-qalami. En accitayno daande karamol ngol, jokkitoɗen ɗum peccum, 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 kuntum, kuntum, hocca en fof ka woni mi joɗɗinana ma ɗo, mi innama ar jannga daara. Lakinna alladhi dhakarnahu kafin lima aradnahu, wassalam. Kono ko jantiɗen ɗo kon, yonay ɓanginde ko faalaɗen kon, isiye woni e mum, ɓe waɗi signature maɓɓe on, Chine. Ko ɗum ɗo woni sakkitorde jaabawol ngol ɓe jaabinoo e leeter mo ɓe sakkitinoo winndande ɓe ɗum hawri e ñalaande 5 Zil Qida. Ɗum hawri e 15 Zil Qida, aw Zil Qada, e hitaande 1329. Aywa, jooni non, Cheikh Salimul Bishri kañum kam no jaabitaade men. Naam. Jaabitagol leeter maɓɓe on hawri 17 sabbordu donkin hitaande 1329. Ɓe waɗi titre leeter on, Talabul mazidi min an-nususi fi hadhihi al-mas'ala. Ɗaɓɓugol ɓeydaneede ƴi'e ɗe hino tindina e oo ɗoo mas'ala mo mi yewti mo min Cheikh Sharafuddin al-Musawi. Naam. Ɓe maaki, "Atliq anana al-qalam." Mi torike ma accitu daande karamol ngol. Yo ngol winndu, ɓeydu seeɗa. Wala takhaf min sa'amin, wata hulu haaɓeede. Wata hulu haaɓeede. Fa inna udhuni laka saghiya. Noppi an ɗin fow no heɗitina. Ko ko jolnuɗaa ɗoo, ɗun ɗoo yo nii no lan harayno. Kono hee, jaka hino ton piiji buy ko mi haani humpitaade. Wa sadri rahab, ɓernde an nden ko yaajunde. Wa ana fi akhdhil ilmi anka ala jamamin min nafsi. Min mi felliti ƴettude ganndal e maa. Ene haɗi mi ari ko en pooɗondir, kono ɗoo ɓeydanan seeɗa. Mi ƴetta ganndal e sooke maa. Wartiyahin min tabi'i, jikku an ngun no weltori ɗun. Wa qad warada alayya min adillatika wa bayanatika masta'nafa nashati. Jolii e an immorde e dalillaaji ɗi ɓannginɗaa ɗoo, e ɓannganduyeeji ɗi adduɗaa ɗoo, ko tawata immintinii softeende an nden, mi yiɗii hettaade ɓuri nii ko yowitii e ɗii dalillaaji ɗoo. Wa atlaqa an nafsi iqala sa'ami. Ittii e an ɓoggi haɓɓayɗi goɗɗo waɗa mo ko o aamuɗo haa o waalo hara darsu no waɗeede. Ɗun iwi. Ɓoggi haɓɓayɗi goɗɗo waɗa mo ko aamuɗo, hara darsu no waɗeede, o waalo, o jokka haaju makko. Fa zidni min jawami'i kalimika, ɓeydanan immorde e mofte, mooɓitande konnguɗi maa, wa nawabighi hikamika, e ɓennduɗi hikmaaji maa. Fa inni altamisu fi kalamika bawallal hikma. Ndaara, wallahi, Cheikh Sharafuddin al-Musawi, min Salimul Bishri, miɗo ɗaɓɓitude e ko ko yewtataa ɗo e konngol maaɗa ngol, hikmaaji majjirɗi lan. Mi woodi ko majjiri mi, moodi o cernoojo no yankini. O cernoojo, sen heɓuno sifa oo ɗoo, hay si ko ɓe tato e nder zamaanu on ɗoo hannde, hara enen feƴƴii ka fewndoɗen ɗoo. Heɗoɗaa neɗɗo mo innuɗaa feewaa on, heɗii mo o yewta maa hoore makko, hara ko kanko wowli, naa gaño makko nanirɗaa mo ko hombo woni mo. Yewtidee, lanndoɗaa mo, on hiɗa fiɓi huunde kaari, fii honɗun fiɓaniɗaa ɗun, adda dalil. Dalil on si no selli ƴetton, si sellaa feƴƴon, maa ɗun adda ko ñawni mo ko. Aywa, ɓe maaki min ko ko majji woni mi ɗaɓɓitude e juuɗe maa. Naam. Wa innahu la anda ala fu'adi min zalalil ma'i. Wallaahi ko wonɗaa yewtude kon hino ɓuuɓra ka ɓernde an ɓuri ko ndiyam ɓuuɓuɗan rewata e korondol ɗonɗaaɗo. Fa zidni minhu lillahi abuka zidni. Ɓeydana, yo Allah waɗu barke e ɓen maa. Ɓeydana, wassalam. O hacci ɗon, ko ɗun ɗon leetere on. Aywa. Aywa. Jooni non, Seydi Abdul Huseyni kañun kadi hino jaabitaade goree maɓɓe, maa mbarin maɓɓe no sellirta. Ɗun hawri 19 sabbordu donkin hitaande 1329. Ɓe waɗi titre leetere on, "Lam'atun minan nusuusi kaafiyatun." E hino ɗoo jalbeendi moolanaandi yaltundi e ƴi'e yonayɗe tek. Ɓay ko addaa ɗoo kon o wi'i en ɓeydu. Cheikhana, mi jonna on ɗoo ko yonata, so on hendike ɗun ɗon, on ɗaɓɓitataa ɓeyditaneede si Alla jaɓi. Ɓe maaki, "La in talaqqayta muraaja'ati bi unsik." Si tawi a jaɓɓorii leeter an on ittorde wulaa wonɗo ka maaɗa on, wa aqbalta alayha wa anta ala jamamin min nafsik, a fewtitii e leeter on hiɗa mari pellital immorngal e wonkii maa, fa talama aqadat amali bil fawz, maa fa talama aqadtu amali bil fawz, juutii ko mi haɓɓi yela an on e dow malal, wa zayyaltu mas'aya bin najh, mi seriniri, woni mi hommbiri yaadu ndu mi woni yahude ndun, wuggande ndu mi woni wuggaade ndun, daɗugol maa refisugol. Wa inna man kana tahiran niyya, anndu kala tawɗo ko laaɓuɗo anniya. Anndi ɗun ɗoo ko ɗaɓɓaaɗo, ko maa on tigi jogo anniya laaɓuɗo si jooɗoo yewta fii diina. Tayyiba tawiyya, laaɓuɗo gunndoo. Mutawaadi'an nafs, yankinkiniiɗo wonkii, cippintinɗo hoore mum, wanaa tooñintinɗo, wi'a, "Min mi anndii ko anndetee kon fof, ko honɗun mi hettotoo on, ko honɗun mari ko mi ittay on?" Hetto mo tun, ndaara. Si tawii a ɓeydaaki e makko, kanko o ɓeydoto e maa. Mutridal khalq, ko a khulq, ko a moƴƴuɗo jikku. Wa razinal hasaati, ko a fotondirɗo peesoodi. Mutawwajan bil ilmi, ko a tengiraaɗo ganndal, yaani ko a waɗaaɗo tengaade ganndal. Muhtabiyan bi najadil ilmi, ko a yiɗuɗo ɗaɓɓude ganndal. La haqiqun bi an yatamassala al haqqu fi kalimihi وقلمه، ويتجلى الإنصاف والصدق في يده وفمه. An hino haani wa'uɗo nii no jogorɗaa ɗii jikkuuji ɗoo, nde goonga kan yaltitata e konngol maa e maaku maa, karamol winndiraangol goonga, anniye moƴƴo yaltita yeeso maa, wonde ɗun ko ko nunɗal, ko goonga, ko nafay ɗun kañun kadi. وما أولاني بشكرك, ebba mi weltorii ko jarnuɗaa lan kon. وامتثال أمرك, ebba miɗo handi e jogitaade yamiroore maa ɗon nden, ɗulle ko ɗaɓɓirɗaa lan yo mi ɓeydana dalillaaji kon. إذ قلت, tuma nde wi'unoɗaa, زدني, ɓeydanam. وهل فوق هذا من لطف وعطف وتواضع. Taw si no senngo dow ton newaare e yankinkinaare e cippintinaare e yurmeende siga nde nde jogiɗaa ɗoo. فلبيك لبيك, mi nootike. Na wi'on ɓeydane dalillaaji, mi nootike. لأعمن والله عينيك فأقول. Wallaahi mi ɓuccinay gite maa ɗen, mi wi'a ma, hetto lan mi jannga. أخرج الطبراني في الكبير. At-Tabarani yaltini ka deftere makko no inni Mu'jamul Kabir. والرافعي في مسنده. E inteeɗo o karamokoojo Rafi'i yaltini ka musnadu makko. بالإسناد إلى ابن عباس. Ɓee ɗoo fof ɓe tuugini yewtere maɓɓe nden e o sahaabankeejo Nelaaɗo wi'eteeɗo Ibnu Abbas. قال. Gooto fof maɓɓe wi'i, قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Nelaaɗo Allah maaki, من سره أن يحيا حياتي. Kala weltorɗo wuurude siga ngurndan ɗan mi wuuri ɗan, ngurndan gomɗinal, ngurndan peewal, ngurndan kulol Allah. ويموت مماتي, o maaya ko o yanɗo shahiidi sifa no min Muhammadu mi yaniri shahiidi non. O maaya ko o yarlaaɗo ka jooma sifa no min mi yarloraa non. ويسكن جنة عدن غرسها ربي. O hoɗa e aljanna ñiiɓal. On aljanna mo Joomi an tuti. Kala faalaaɗo ɗii ɗoo tati, ma wuurde ngurndan an, maaya sifa mayde nde mi maayi, si on tigi maayi naata aljanna, فليوال عليا من بعدي. Wata o waɗu hay huunde fii yo heɓu ɗun ɗoo, sanaa yo jokku tun Ali ibn Abi Talib. Yo o waɗu tun hooreejo makko on, yeesoojo makko on, Ali ibn Abi Talib, ɓaawo feƴƴugol. Si Ali non feƴƴii, ɓay na Ali kadi heddoto, وليوال وليه, yo o yiɗu kala mo Ali yiɗi. Honno woni mafhuumu konngol ngol? Ko kala mo Ali añi kadi yo añ. Lañi. وليقتد بأهل بيتي من بعدي. Yo o ñentin ɓeynguure suudu an ndun ɓaawo an. فإنهم عترتي, ɓee ɗoo ko ɓeynguure an. خلقوا من طينتي, ɓe tagaa ko immorde e loope ɗe mi tagaa ɗen. ورزقوا فهمي وعلمي, ɓe arsikaa faamu an e ganndal ngal mi jogii ngal. فويل للمكذبين بفضلهم من أمتي. Ebba bone woodanii ɓen fennayɓe ɓure ɓee e mofte an ɗen. Jooni non nde hiɗa inna اللهم صل على محمد وآل محمد والعن أعداءهم. Goɗɗo inna maa ko fii honɗun huɗanta ayɓe Muhammadu? Ko ɓay Muhammadu huɗii ɓe. أم أنت من أنت؟ Yani yimɓe ɓen ɓe faamataa. A sikkay. Astagfirullah, tawi waɗu ta'mim. No woodi ɓe faamataa, maa ɓe jaɓataa faamude. Si Nelaaɗo maaki, فويل للمكذبين بفضلهم. Bone woodanii ɓen fennuɓe ɓure ɓee ɗoo, من أمتي. القاطعين فيهم صلتي, taƴuɓe e maɓɓe enɗan an ɗan. لا أنالهم الله شفاعتي, wata Allah okku ɓe tefoore an. Na huɗugol ni? Aywa. On tuma non ɓe maaki kamɓe Cheikh Sarafuddin al Musawi, oo ɗoo hadiise بعين لفظه. No o ardi ɗoo ni, ko o hadiise e tawayɗo ko guluuji 30, wole français ɓurata la yaawde tinna. Ko 38 019. Non, non, ko 3819. 3819. Numéro hadiise on, من أحاديث الكنز. Jeyaaɗo e hadiiseeji Kanzul Ummaali في سنن الأقوال والأفعال. Nde tawata ko winndinde ko Muttaqal Hindi. Mo mooɓindiri ɗon defte ma sunna, hadiiseeje buy winndi, waɗiri ɗe numéroji, numéroji bila sanad, adda sanad kanko. Senngo ɗerol 217 ka juzu'u jeegaɓo mayre. Wano non ɓe wi'i, وقد أورده, kañum kadi في منتخب الكنز أيضا. Ka deftere makko ɗen ni Muntakhabul Kanz, o jolni ton hadiise on. Mo no faala yiltito, ndaaroya e nder nden deftere, ka senngo ɗerol mayre 94, juzu 5 on. Wano non, Musnad Ahmad ibn Hanbal, kan kadi o jolni oo ɗoo riwaaya ka Musnad makko. غير أنه قال ورزقه فهمي ولم يقل وعلمي. Kanko o inni tun, wo ɓe arsikaama faamu an, o wattaali tun ilmi, o woni on lafzu makko on, kanko ilmi alaa tun. ولعله غلط من الناسخ, no gasa hara ko faljere immorde e eggoowo on. Mi winnda 10, eggaa jeenay. No gasa hara ko non woniri ka. وأخرجه الحافظ أبو نعيم، أبو نعيم في حلية الأولياء وطبقات الأصفياء. Ɓe jogii karamokoojo nen Al-Hafiz Abu Nu'aym, mo jogii deftere nen Tabaqatul Awliya, Hilyatul Awliya fi Tabaqatil Asfiya. Kan kadi o yaltinii ton e hadiise on. Aywa. Wano non kañum kadi eggi e makko Allamatul Mu'tazila, karamokoojo Mu'taziliyankooɓe. On boni on. Ibnu Abil Hadid. So innama Allamatul Mu'tazila ko Ibnu Abil Hadid. Karamokoojo Mu'tazila mawɗo on, mawɗo moolanaaɗo. O yaltini ɗum ka deftere makko nde o sharhiri Nahjul Balagha on. Mo inni nde Sharhu Nahjil Balagha. Ka mujalladu ɗimmo, woni ka juzu ɗimmo mayre. Senngo ɗerol 450. Aywa. Wano non kañum kadi o eggii mo, o eggi kadi sifa on hadiise ɗon, senngo ɗerol 449 e nder deftere nden fahin. O itti ɗum e an Abi Abdillah Ahmad bun Hanbal fi kullin min musnadihi wa kitaabi manaqibi Ali ibn Abi Talib. Aywa. Oɗo hadiise ko anndaa ɗo, wano defte ko jolnuɗen ɗo ko, mo no faalaa yiltaade e makko, yo yiltito ɗen non, o yi'ay. Tayyib, ɓe maaki wa akhraja, mutirun ka ko matirun, ɗo laaɓaa moƴƴa. Almuhimmu, o karamokoojo ɗo yaltini, wal Baarudi, e karamokoojo maɓɓe sunnayankeejo kadi. Wa Ibnu Jariri, no gasara ko Tabari, wa Ibnu Jariri Tabari. Wa Ibnu Shahin, wa Ibnu Manda. Ibnu Manda oɗo karamokoojo maɓɓe, oɗo ɓe jogii defte maɓɓe, ko defte makko seeɗa ka Maktabatul Islamiyya ɗa. Ibnu Manda, ko non o noddirtee. Aywa, min tariqi Ishaq, laawol karamokoojo inneteeɗo Ishaq o, an Ziyad ibn Matraf, sottinde e Ziyad ibn Matraf, qaala, wi, sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mi nani Nelaaɗo Allah no maaka, man ahabba an yahya hayati wa yamuta maytati wa yadkhula aljannata allati wa'adani rabbi wa hiya jannatul khuldi falyatawalla aliyan wa dhurriyyatahu min ba'dihi fa innahum lam yukhrijukum baba hudan wa lam yudkhilukum baba dalalah. Oɗo hadiise e o dow tun hiɗi ɓadondiri maana on moƴƴa. Ko senndidi wo, ko wonde oɗo hino wi'i, iwtirɗo ɓaawo Nelaaɗo, ɓaawo, si Nelaaɗo feƴƴi iwtiri ɓaawo ɓeynguure maɓɓe nden, ɓaawo ɓe yamirii yo on tigi waɗu ɗum, ɓe maaki kamɓe Nelaaɗo, nden ɓeynguure maɓɓe ɗon yaltintaa on e dambugal peewal, ɓe naadataa on e dambugal majjere. Mo no faalaa yi'ude hadiise on, yo yiltito ka nder Kanzul Ummaali fahin senngo ɗerol mayre 155, ka juzu'u jeegaɓo, numéro hadiise on ton ko 2578, 2578, laaɓaama ɗen. Wa awradahu al-Muntakhab aydan, wano non kañum kadi ka Muntakhab makko, o jolni ton hadiise on, mo no faala, Muntakhabul Kanz. Mo no faala yiltito kadi, yi'ay hadiise on ton. Musnad Ahmad bun Hanbal kañum kadi ka juzu makko on jowaɓo e nder Musnad on, senngo ɗerol mayre 32, o jolni ɗon e hadiise on. Wano non Ibnu Hajar al-Asqalani jolni o hadiise mo sakkitoɗen janngude ɗo. Hadiise hombo? Ka Nelaaɗo maaki ɗon wonde, "Man ahabba an yahya hayati," kala yiɗuɗo wuurude ngurndan an, o maaya mayde an, o naata aljanna on mo Joomi an fodimmi, ɗulle ko aljanna luttal, yo o iwtir ɓaawo Aliyu ibnu Abi Talib e zurriya Aliyu ibnu Abi Talib on, ɓaawo Imam Ali ibnu Abi Talib feƴƴini, on zurriya na o fof kadi ko ɓe joopaaɓe ɓen immorde e Nelaaɗo, ɓe maaki ɓen ɗon ɓe yaltintaa on e peewal, ɓe naadataa on e majjere. Kanko Ibnu Hajar al-Asqalani, o jolni o hadiise ɗo mukhtasaran fi tarjamati Ziyad ibnu Matrafin. Onon jenteɗo moƴƴa nani? Naam. Ka o waɗanta o karamoko jenteɗo Ziyad ibnu Matraf ɗo tarjama, anndi mo jogii deftere nden ne ko Tahzibu Tahzib, sikki, Ibnu Hajar al-Asqalani. Eey. Deftere yewtunde fii karamokooɓe filliiɓe hadiiseeje ɓen. Ton o aray o winnda karamokoojo kaarijo, waɗa tarjama makko. O inna oo ɗoo ko wuurɗo ñalaande kaari, ko o kattoowo tel, ko o hunjinooɗo hadiseeje, ko o goongunooɗo, ko o nunɗuɗo, maa ko o fenoowo, maa ko o lo'uɗo, maa ko o wujjoowo hadiseeje, sifa ɗum. Ko ɗum yewtee nden deftere. Jooni non, ɓay o arii tarjamangol oo ɗon ceɗo Ziyaad ibnu Matrafin, o jolnori oo hadiise ɗon e dow raɓɓinɗinagol. Aywa. Kono ɗoo, ko honto o jolni ɗum? Wonaa ka deftere Tahzibu Tahzib. Ko ka deftere nden wiyetee Al Isabatu fi Tamyizi Sahaba. Al Isaba fi Tamyizi Sahaba. Ɗo nana innde mayre ka? Li Ibn Hajar al Asqalani. Summa qaala, on tuma o wi'i, kanko Ibnu Hajar al Asqalani, jentee ɗoo ko woni kon. Qultu, wi'umi, fi isnadihi Yahya ibnu Ya'la al Muharibi, wa huwa waahin. Wono ka sanadu hadiise on, o wi'eteeɗo Yahya ibnu Ya'la al Muharibi. On non ko o lo'uɗo. Hadiise makko filletaake few. Naam. Fii honɗun ko o lo'uɗo? Ko an Ibnu Hajar anndi. Jooni non, si o hadiise mun filletaake, yaani fillaaɗo ko itti, ko fillaa ittaa e makko, haray kala waɗuɗo ɗun, ko o filli kon ko lo'uɗun. Hii, awa arɗo. An gomɗinɗo ɗun e Ibnu Hajar, seenee tooloɗon ɗon. Kanko Seydi Sharafuddin al-Muusa ɓe maaki, aqulu, miɗo wi'a, haadha gharibun, ɗun ɗoo ko ko hawnii ni. Min mislil Asqalaani. Nde tawata siga ngol konngol ɗoo yaltay e Ibnu Hajar al-Asqalaani. Tawata kanko o taskitaaki, o ndartaali sera o hadiise seeɗa. O ndartaali ngurndan oo wi'eteeɗo Yahya ibnu Ya'la al-Muharibi. Fa inna Yahya ibnu Ya'la al-Muharibi siqa bil ittifaq. O mo inni ɗoo ko lo'uɗo. Naam. O ko selluɗo nii, ko holniiɗo e dow fottaneede karamokooɓe sunna ɓen. Ɓe fow maɓɓe ko alaa kanko Ibnu Hajar al-Asqalani. Wa qad akhraja lahu al-Bukhari. Bukhari yaltinanii mo hadiiseeji. A ɓuru anndude Bukhari selluɗo e mo sellaa, maa lo'uɗo e mo lo'aa. Yiltitee ka Bukhari, on taway mo ton Yahya ibnu Ya'la al-Muharibi, on tawoyay mo ton. Ka deftere men, ka deftere Summa Htadaytu, mi tesino o alhaali ɗoo moƴƴa ton. Mi addi ko honto waɗi galto on, ko hombo o jillindiri, ko inɗe ɗiɗi o jillindiri, o anndaali kanko Ibn Hajar al-Asqalani. Illa ma kun mukhti'an, no mi tesude ton non. Aywa. Bukhari fillike itti e Yahya ibn Ya'la al-Muharibi. Jooni so tawi hawri Yahya ibn Ya'la al-Muharibi ko lo'uɗo, men jaɓi yo Ibn Hajar al-Asqalani. Sabu ɗum, a lo'ini o hadiise ɗoo ka, hii, may ka Bukhari, ɗaɓɓiten kala ka tawata hadiise no fillaa ton, hino rewi e Yahya ibn Ya'la al-Muharibi ko lo'uɗo. Haray Bukhari iwti wonde sahihu hannde kadi, martaba ka joɗɗinonde ɗon haray nde jippike. O way ɗum ɗoo waɗata, awa oo ɗoo hadiise kadi o lo'ata. Ɓay en anndi haray o lo'a. Filliiɗo mo, alaa ko hadiise fillaaɗo on lo'ira. Ayo. Ko on to Bukhari yaltino fi Umratil Hudaybiyya min sahihi, ka Sahih Bukhari ka fi Hudaybiyya wolte ɗon. Wa akhraja lahu Muslim, wano non Muslim, haanino hara ko Bukhari tun. Muslim kadi yaltini itti e makko. Aywa. Ka sellunde makko. Sami'a abahu inda al-Bukhari wa sami'a inda Muslim Ghaylan ibn Jami. Baaben makko no jeyanoo e nanuɓe hadiise, maa ɗum ɓe tawata Bukhari yehi heɗitike, maa ko baaben makko tigi heɗitike Bukhari, kanko Yahya ibn Ya'la al-Muharibi. Wa arsala adh-Dhahabiyyu fil mizani tawthiqahu irsal al-musallamat. Zahabi o mo annduɗon, hay si tuukun boɗehu woni e senngo ley goɗɗo, ara inna oo ɗoo ko lo'uɗo. Kanko hewti tun ka deftere makko Mizanul I'tidal, o hewti tun o inni oo ɗoo on ko o selluɗo, ko o holniiɗo feƴƴe. Wa addahu al-Imamu al-Qaysarani wa ghayruhu mimman ihtajja bihim ash-shaykhan wa ghayruhuma. Oo ɗoo karamokoojo wi'eteeɗo al-Imamu al-Qaysarani, wonnooɗo kontude ɓe Bukhari itti e mun hadiiseeje ɓen, o konti no woni no jeyaa e Bukhari janngoyi e mun, yaltini hadiise mun, Yahya ibn Ya'la al-Muharibi. Kono honto muskila ɓe on? Goɗɗo no ton no inneteeɗo Walid ibn Jumay'in. Muslimu no yaltinani mo. No ƴetti hadiise e makko. Kono oo ɗoo karamokoojo Ibn Hazm al-Andalusi, naam, no lo'ini mo ka deftere makko Al-Muhalla bil Athar. O wi'i ko lo'uɗo, ko fillotonooɗo wonde wo woɓɓe goo e mawɓe sahaabaaɓe no tawanoo ko ataaki Nelaaɗo ka Aqaba to. Ɗum non ko muskila maɓɓe moolanaaɗo. Muskila maɓɓe moolanaaɗo mo tawata en aroya e yeeso, so Allah jaɓi jolugol e makko. Ayo, ma rewgol e makko. Cheikh Sharafuddin ɓe continue, ɓe maaki, "Wa mithluhu hadisu Zayd ibn Arqam." Wano non hadiise mo Zayd ibn Arqam yaltini, qaala, o wi'i, qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Nelaaɗo Allah ɓe maaki, "Man arada an yahya hayati wa yamuta mawti wa yaskuna jannata al-khuldi allati wa'adani Rabbi, falyatawalla Ali ibn Abi Talib, fa innahu lan yukhrijakum min hudan wa lan yudkhilakum fi dalalah." Oɗo kadi ɗi feƴƴi ɗo ko gootum. Naam. Jara hiɗen fira mo. Wa kadhalika hadisu Ammar ibn Yasir qala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ko non hadisu o woni, o mo sakkiti ɗen janngude ɗo. Ko Hakimun Naysaburi woni ko yaltini mo, ka deftere makko, e juzu tataɓo on, o mo sakkiti ɗen janngude ɗo jooni. Hakimun Naysaburi kam, Mustadrak ala Sahihayn lil Hakimun Naysaburi. Senngo ɗerol 128. Min sahihil Mustadrak, thumma qala hadha hadithun sahihul isnad wa lam yukharrijahu. O wi hadiis on ko selluɗo, kono Bukhari Muslim ɗurti mo feƴƴi, ɓe yaltinaali mo. Addaali numéro hadiis on. Non, addaali numéro hadiis on. Kono en ɗaɓɓitay numéro makko. En yiitay mo cero. Wa akhrajahu Tabarani, wano non ka Tabarani yaltini mo fil Kabir, ka Mu'jamul Kabir. Wa Abu Nu'aym fi Fada'il as-Sahaba. Abu Nu'aym al-Asbahani, ma Abu Nu'aym, o jon Hilyatul Awliya on. Kanka ɗo yaltini mo ka deftere mum inne Fada'ilu Sahaba. Numéro hadiise on non ka Fada'ilu Sahaba ton ko 2577. Ko ɗum kadi woni numéro makko ka Kanzul Ummali, mo tawata ko Muttaqal Hindi woni ko windi. So yiltike ka Kanzul Ummali, senngo ɗerol 155, juzu'u jeegaɓo on, on taway ɗon. Wano non ka Muntakhab makko, wano non kañum kadi Musnad Ahmad yaltini mo ka juzu'u jowaɓo makko, e ko wona ɓee ɗo. Tayyib. Ɓe maaki, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Nelaaɗo Allah kadi ɓe maaki, "Usi man amana bi wa saddaqani bi wilayati Ali ibn Abi Talib." Miɗo wasiyoo kala neɗɗo wi'uɗo no gomɗinimmi, himo goongini ko mi haalata, yo o iwtir e senngo ley lontal maa laamateeri maa ɓaawo Imaamu Ali ibn Abi Talib. Faman tawallahu faqad tawallani. Kala iwtirɗo ɓaawo Ali, o iwtiri ɓaawo Allah. Wa man tawallani tawalla Allah. Iwtirɗo ɓaawo Allah, ko ɓaawo Allah o iwtiri. Wa man ahabbahu faqad ahabbani. Kala yiɗuɗo Ali, o yiɗii lan. Wa man ahabbani faqad ahabba Allah. Kala yiɗuɗo lan, ko Allah yiɗi. Wa man abghadahu faqad abghadani. Kala añuɗo lan, kala añuɗo Ali, o añii lan. Wa man abghadani faqad abghada Allah azza wa jal. Kala añuɗo lan le ko Allah añi. Mo añii lan añii Allah, haray o perdi. Haray alaa ko o habbanay moƴƴere. Aywa. Ko ɗum ɗo waɗi so yumma Ummu Salama tawnoo ɓeya no yenna Imam Ali, lanndii ɓe si tawii hawri onon on yennay Allah. Ɓe inni menen mi yennataa Allah de. O inni kono ɗo yennude Ali. Nelaaɗo le maaki, mo tikkini Ali, maa mo tikkani Ali, tikkani lan, mo tikkani lan, tikkani Allahu azza wa jal. E jooni non, hiɓe siika ñande woo, Shi'a yennay sahaaba, Shi'a hoynay sahaaba. Hara hiɓe acci Shi'aaru goo awa hoynooru sahaaba ton no wi'ee Mu'awiyatu ibnu Abi Sufyan. Si tawi ko Shi'a yennata sahaaba, haray Mu'awiyatu ibnu Abi Sufyan ko e Shi'a o jeyaa. Men yi'ii ɗoo ko o yenni sahaaba, naa kadi sahaabaajo n'importe quel. Ko hombo? Ko Ali ibnu Abi Talib. Ko ɗum o ittirayno kooƴe, yennugol Ali, o hirtora ɗum, o soƴƴira ɗum, ko ɗum woni nguuree makko. Bal yehi haa tawi yonataa mo ko yo yamir. Honto yi'oton ɗum? Yiltitee ka Sahihu Muslim, ndaaron ka o yamirta Sa'ad ibn Abi Waqqas yo yennu Ali. Sa'adu salii, o inni ko honɗum haɗu maa yennude Ali? Enen, onon on ronku ko wowlon, kaa on yi'aali ko haanaa wowleede kon. Si ɗon inna ko Shi'a yennata sahaaba, accon Mu'awiyatu ibn Abi Sufyan, oo ɗoo yennuɗo wa Ali. Hii? Accon goɗɗo goo no ton ɓurɗo Mu'awiya yennuɗo kañum kadi hay Sayda Fatima. Wattani ilay ko jokkaa kon dey, yo Allah o yurnu ko tagi kon. Ɓe goonga non ko mi nani ɓe wowla ɗoo kon hannde. Naam. Ka mojobere Cheikh Chérif ɗaa, mi nani goɗɗo marɗo hakkil no intervenir. O inni, wo kanko ko ne inande Shi'a yenne sahaaba, kono o yi'aali Shi'aajo yennoowo sahaaba. Mo humpaa ɓe addan mo Shi'aajo yennoowo sahaaba. Naam, naam. Ma walla ɓe deftere ka Shi'aajo yenni sahaaba. I on tigi tawi ar ɗon ko Aysatu men Bala Marana nete. Ko gorko woni wolde kono ko innde jiwo. Walla Sénégal ɗo. Aysatu Sarr. Himo ardi e piiji fuutuɗi. Hiɗon mari deftere ɗum haare, on ɗum ari, on jaɓa Allah ko Allah, on jaɓa Annabi ko Annabi, on jaɓa Ali ko Ali, ko oɗo woni Allah mo. Piiji fuutunooɗi on tuma ɗum. Himo arde e majji, kere ko hombo ƴettanta mo tan hettagol ɗin? Mbi hanki jamma ga. Awa. Ayni. Wo kono non Allah, onon Allah yoni on ɗum. Jewre nde jogi ɗon nde, nde joganɗon sahaabaaɓe Nelaaɗo nde, Allah no lettude on nde. Wonaa on ƴette kaafaaje soppito ɗon. Allah accanaade haa on tuma. Goɗɗo no toon musidɗo men wonɗo Mali men e Moussa Diallo, jazakallahu khayran. O waɗani ta'liq jayyid. Naam. O inni gasi, o inni si tawi hawri, awa, anndi kanko innaali soppiteede, maa alaa ka soppiteede. O inni si tawi hawri ko njoddi amen men woni hettude ka soppitagol. Naam. Onon kadi ko feccintintoɗon, ko njoddi honɗum wonɗon hettude ɗon? Eyyo. Ko watton bombe kamikaze, yahon feccintinoɗon e juulirɗe, e duɗe, e école ji ka lislaamu janngetee, feccintinoɗon. Onon kadi ko honɗum wonɗon soñitude ɗon? A wi hek. Naam, mbiɗen ko feccinaaki ka dental. Kadi wonno Libéria, on kadi waɗno radde moƴƴo, haa o fermi hannde kadi. Hey, kono. Dalilji moƴƴo. On zamaanu feƴƴi. Zamaanu idrib wahrub, piidoɗaa, ɗum feƴƴi. Hannde a woolay, sikkaa ɓe wonɗaa wowlude ɓen ko ɓe anndaa fus. Eyi. Ndee deftere hannde wonaa ɓe firaneede nen ɗo, ɓurɓe ɗuuɗude e Shia. Wallahi ɓe anndi ɗe. Eyi. Ɓe janngii nde, ɓe janngiti ɗe. Alaa fayda riwaaya mo wonante ɓe ɗo, tawa ɓe anndaa ka o fuɗɗii, maa ɓe anndaa ka hattitoode makko. Kono nde hombo ɗen janngande nde, ko fii ɓe anndaa nde, ɓe hetto. Eyi. Nafitora kañum kadi. Naam. Hannde nde a majjere nden alaa de, menen tashayyu ka tashayyu majjere alaa. Men anndete adii men anndude hoore amen. Si men annda hoore amen, beru ko men anndu maa kon. Ka yaltirɗaa woo men hon kay hoore men. Si tawii ɗa hoolii haɗa yaltita ndaare. Ah, na majjere nafata. Majjere nafata hay huunde, Ceerno. Awa. Jooni non, mo no faalaa yi'ude o hadiise mo sakkitoɗen janngude ɗoo, o wi'i yo yiltito ka Mu'jamul Kabir li Tabarani. Wano non Ibnu Asakir kañum kadi yaltinii mo ka taariha makko, taarihu Dimashq. Ko hadiise tawayɗo no jogii numéro 2571 e nder numéro hadiiseeje jolnaaɗe ka Kanzul Ummaali, senngo darol 154, ka juzu'u 6ɓo mayre. Mo no ɗaɓɓa goonga, o yiltii ton, o ndaara so o yi'ataa ɗum. O wi'i, "Wa khataba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam marratan fa qaal." Nelaaɗo Allah hutubuno ñande goo ɓe maaki. Ɗoo non, en yiltindiri ka joobagol. Hadiise o sakkitiɗen janta ɗoo, na Tabarani yaltini mo. Ko ni faytindiri numéro ji ɗin. Hay Tabarani yaltini mo, na ɓe ɓe jantiɗen ɗoo fof. Ko Muhammad bun Abi Ubaydata bun Muhammad bun Umayr bun Yasir, an abihi, an jaddihi Ammar, wa huwa al hadisu, ko hadiise tawayɗo no numéro ta 2576 e nder deftere Kanzul Ummaali nden, senngo ɗerol mayre 155, ka juzu'u 6ɓo nani, wonaa ka jomɗo naane ɗon. Ko hadiise adaaɗo janteede on, ko on ɗoo woni ko numéro ta ɗum ɗa. Eyi. Anndi ko ɗe ɗiɗi. Eyi. Ko ɗe ɗiɗi. E hino o arano dow ga. Ko Mu'jamul Kabir e Kanzul Ummaal. Ɓe maaki ɗon, "Man abghadahu faqad abghadani." Naam. On ɗon, ka atiɗen joopaade ɗon, o yaltina. Amma o mo Nelaaɗo maaki on, "Allahumma man amana bi wa saddaqani falyatawalla Ali ibn Abi Talib fa inna wilayatahu wilayati wa wilayati wilayatullahi ta'ala." On ɗon yalti ka sakkitoɗen joopaade jooni jooni ɗon. Naam. On faami? Eyi. Aywa, o inni, wa khataba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Nelaaɗo Allah hutubuno, fa qaala, ɓe maaki, "Ya ayyuhan naasu, hey ko onon yo yimɓe, innal fadla wash sharafa wal manzilata wal wilayata li rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa dhurriyyatihi." Ɓural e teddungal e toowugol martaba e yeesoyaagal ko Allahu azza wa jalla, maa ko Nelaaɗo Allah jeyi kamɓe e zurriya maɓɓe on. "Fala tadhhabanna bikumul abaatila." Wata meereeji ɗaɓɓu ka nawra on, hara on anndaa ko jokkon, on anndaa no jokkiron. Tayyib. Ɓe maaki kamɓe Cheikh Sarafuddin Musay, "Akhrajahu Abu Sheikh fi hadithin tawili wa naqalahu Ibnu Hajar fi akhir al-maqsad min al-maqasid allati dhakaraha fi tafsiri ayati al-mawadda fi al-qurba." Ibnu Hajar al-Haytami ka o firata ɗon ayatul mawadda on, "La as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba." Ko firata mo ɗon e senngo ɗerol deftere makko nden 105, ka Sawa'iqul Muhriqa, o yaltini ɗon oo ɗoo maaku Nelaaɗo. Ɓe maaki, kamɓe Cheikh Sarafuddin, "Fa am'ini nadara fihi," yeƴƴitu ndarɗe e hadiise o moƴƴa. Aywa, "Wala taghfal an qawlihi, fala tadhhabanna bikum al abatila." Wata weltina non, ka Nelaaɗo maaki ɗon, wata meereeji ɗaɓɓu ka nawra on, wata on ɗofto meereeji. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Nelaaɗo Allah maaki, "Fi kulli khalafin min ummati udulun min ahli bayti." No e kala jamaa hedditiiɓe e mofte an ɗen, nunɗuɓe iwɓe e ɓeynguure an nden. "Yunfuna an hadha ad-dini tahrifa ad-dallina." Hiɓe riiwa, ɓe laɓɓina, ɓe loota haa jalba, ɓe itta e kaa ɗoo diina kala ko wi'etee waylugol maa falsifiyugol. وانتحال المبطلين, e ko bonnooɓe arata bako faamina bonnay. وتأويل الجاهلين, e firooji majjuɓe ɓe anndaa. ألا وإن أئمتكم وفدكم إلى الله. Almaamiiɓe mon ɓen ko ɓen dey woni groupe mon on ka darnga. فانظروا من توفدون. Ndaaree ɓe mbatidoton nani. To a mbatido e wonɗo woo a anndaa ko honto on fokkiti dey. Ndaaru mo tawata ko mo fellitoɗaa daɗay, jokkugol mo dandoyte. Si ɗa faalaa yi'ude on maaku Nelaaɗo ɗon kadi, ɓe maaki yo on tigi yiltito. E karamokoojo maɓɓe ne Mulla. Mulla. أخرجه الملا في سيرته، كما في تفسير قوله تعالى: وقفوهم إنهم مسؤولون. Wano ariri non e firugol oo aaya mo Ibnu Hajar firitiri ɗoo ka deftere makko Sawa'iqul Muhriqa, e senngo ɗerol mayre 90, o addi on aaya ɗon ka o firata mo ɗon, o jolni oo maaku Nelaaɗo ɗoo, صلى الله عليه وآله وسلم. Seex Sharafuddin ɓe maaki, وقال صلى الله عليه وآله وسلم, Nelaaɗo Allah ɓe maaki, فلا تقدموهم فتهلكوا، ولا تقصروا عنهم فتهلكوا. Wata on feƴƴito ɓe sakko halkoɗon. Wata on accu non ɓe feƴƴa on sakko majjon kañum kadi. ولا تعلموهم فإنهم أعلم منكم. Wata on jannu ɓe sabu ɓe ɓuri on anndude. Alaa ko wi'i jannay mo ɓuri ɓurɗo ɗum anndude. A okkoray ɓurɗo ma. Ɗum no waɗee? Mo no faalaa yi'ude on hadiisa, yo yiltito e ka tawata ko Tabarani yaltini hadiisu Saqalayni, o eggi mo, itti Ibnu Hajar e Al-Haytami, ka Ibnu Hajar firayno aaya وقفوهم إنهم مسؤولون, aaya mo o jolni ka dambugal 11ɓal ka deftere makko Sawa'iqul Muhriqa, senngo ɗerol 89, woni 89e page o. وقال صلى الله عليه وآله, Nelaaɗo Allah ɓe maaki, واجعلوا أهل بيتي منكم مكان الرأس من الجسد. Waɗee pilaasi ɓeynguure an nden hakkunde mon, wano pilaasi hoore nden woniri e ɓanndu ndun non. Ko alaa hoore no yaha? Awa, ka waɗɗen hoore men nden ɗon ka ɓanndu, ye waɗu ɗon pilaasi ɓeynguure Nelaaɗo nden, wa so tawi hara ko kamɓe woni hoore men nden. Si ɓe alaa hakkunde men, haɗa yaani e wuura. ومكان العين من الرأس, waɗee ka tawata pilaasi gite ka wonani hoore ɗon, waɗee ɓe ɗon. Hoore nden kadi e ñanɗude kayre e faamude kayre e rondaade goɗɗum, si gite ɗen alaa ton, haray no woodi ko manki. ولا يهتدي الرأس إلا بالعين. Hoore nden e ñanɗude nde feewirta sanaa gite. Ko ɗum waɗi si bunɗo no ɗowee, naa ko anngal ɗee ɗoo? Aywa. Mo no faalaa yi'ude on maaku makko ɗon, maaku maɓɓe ɗon, maaki kanko Seex Saraf, أخرجه جماعة من أصحاب السنن بالإسناد إلى أبي ذر مرفوعا. Karamokooɓe yoga e joomiraaɓe sunanuuji ɓen, wano ko ñete joomiraaɓe sunanuuji, wano Nasaa'i, Abi Daawud, wano Ibnu Maaja, ko nandi e ɓen, yaltini hadiisi on, ko o ɓantaaɗo immorde e Abi Dharr al-Ghifari. ونقله الإمام الصبان في فضل أهل البيت في كتابه إسعاف الراغبين. Karamokoojo no inne al-Imaamu Sabbaan yaltini ka deftere makko, mo nde o nodditiri ɓural ɓeynguure Nelaaɗo nden, maale ka dambugal ka yewtata ɗon fii ɓeynguure Nelaaɗo nden, deftere nden non ne Is'aafu Raaghibin. والشيخ يوسف النبهاني, Sheikh Yusuf Nabahani kañum kadi yaltini ka deftere mum, senngo ɗerol mayre 31, deftere nden ne الشرف المؤبد، وغير واحد من الثقات. E ko wanaa ɓee ɗoo e yimɓe holnaaɓe. وهو نص في وجوب رئاستهم وأن الاهتداء إلى الحق لا يكون إلا عن طريقهم. Ɗum ɗoo ko ƴi'ingol, maandina, holla wonde ɓee ɗoo ko ɓe ardotooɓe, ko ɓe hooreeɓe. Peewal heɓortaa sanaa e telen maɓɓe, ko rewɗo e maɓɓe yi'ata peewal. Mo rewaali e maɓɓe, haray o majjiraama, yo Allah dandu en. وقال صلى الله عليه وآله, Nelaaɗo Allah maaki, الزموا مودتنا أهل البيت. Ñiiɓee e yiɗugol men menen Ahlul Bayt. فإنه من لقي الله وهو يودنا. Kala yawɗo fotti e ñaawoore Allah nden ka darngal hara himo ardi e giggol amen, دخل الجنة بشفاعتنا. O naatiray aljanna sabu tefoore amen. والذي نفسي بيده. Mi woondirii on mo wonkii an woni e bawɗe mum, ɗulle ko Allah. لا ينفع عبدا عمله إلا بمعرفة حقنا. Allahu akbar. Naam. Ɓe maaki kamɓe Nelaaɗo, ɓe woondirii Allah. Ko ɗoo woondoore hatti. والذي نفسي بيده. Naam. Hay gooto golle makko en nafataa mo si o anndaali haqqe amen mo o haani men tottude on. Ko njelo hannde woni anndaa haqqe Ahlul Bayti? E Ceerno, ko njelo hawti ɓe hiɓe buɓɓa baɓɓannoo tun, hiɓe wi'a hiɓe rewde Allah hara ɓe anndaa. Woɓɓe e maɓɓe hara anndaa, ndessan hara ko anngal anndude wondi. Woɓɓe no anndi, kono deppitiiɓe salii feññinde ɓe anndii. Ɓe suuɗi kadi ɓe anndaa ɓen fii wata ɓen anndu. Sabu honɗun? Pooɗanagol darjaaji e mansabuuji e jaahuuji. Yee, si mi yaltitii ɗoo, anndaama ko mi woni huunde kaari, mi taaniraawo kaari, maa mi ɓiɗɗo kaari, maa mi jogiiɗo poste kaari, hara fii an on boni. Ya Allah. An a faala fii maa on moƴƴa ka aduna ɗoo, o bonoya ka laakira. Ko ɗun heddin maa e ko wonɗaa, a waawataa arde ɗaɓɓita fii ɓee jannga, annda ko ɓaawo ɓee iwtirtee, iwtirgol ɓaawo ko wanaa ɓee, ɗun ko meere non. E, yo Allaahu yurmin ko tagi kon. Senngo ɗerol, mo no faalaa kay yi'ude yewtere nden, honto o yiltotoo? Ɓe maaki, أخرجه الطبراني في الأوسط. Tabarani yaltini ɗun ɗoo ka deftere makko Mu'jamul Awsat. Suyuti eggi ɗun kañun kadi ka deftere nden Ihya'ul Mayyit. Nabahani eggi ɗun ka deftere makko nden Arba'ina Hadisan. Wa Ibnu Hajar kan kadi o addi ɗun في باب الحث على حبهم من صواعقه. Ka dambugal hirjingol yiɗugol e ɓeynguure Nelaaɗo nden ka Sawa'iqul Muhriqa. A mahin ɗoo kan nani. وغير واحد من الأعلام, e ko wanaa ɓee ɗoo. Ɓe maaki kamɓe Seex Sarafuddini, فأنعم النظر, yeƴƴintin darɗe, hey maa an heɗiiɗo, hey maa an Seex Salimul Bishri. Yeƴƴintin darɗe ɗoo. في قوله, ka Nelaaɗo maaki, لا ينفع عبدا عمله إلا بمعرفة حقنا. Ka Nelaaɗo maaki ɗoo wonde nafataa maccuɗo golle ɗe o golli pop e dewal no ɗe foti woo, no ɗe foti. Hara o ñallay hoorude, o waalay juulude. Nafataa mo so o anndaa haqqee amen on. ثم أخبرني. Refti humpitan an heɗiiɗo. ما هو حقهم الذي جعله الله شرطا في صحة الأعمال. Ko honɗun e haqqee woni mo tawata on ɗon Alla waɗanii Ahlul Bayti? On haqqee ɗon, anndugol mo ko sharti jaɓeede golle. Ko honɗun woni on haqqee? On ko samakalaajo non. Sarti jaɓeede golle maa ɗen, ko maa anndaa on non haqqee. Ko honɗun woni on haqqee? Ɓe maaki, أليس هو السمع والطاعة له؟ Wanaa nanangol ɓe jaɓana ɓe. Ko ɓe maaki kon jaɓa ɗun, ko ɓe maakaali kon tertoo, ko ɓe haɗi kon tertoo, ko ɓe haɗaali kon on tigi jokka e wutara ɓaawo maɓɓe. والوصول إلى الله عز وجل عن طريقهم القويم. E yottorgol ka Alla ka laawol maɓɓe kamɓe Ahlul Bayti feewungol ngol. وصراطهم المستقيم, e ka laawol maɓɓe focciingol. وأي حق غير النبوة والخلافة يكون له هذا الأثر العظيم. Ene, ko honɗun e haqqee si wanaa annabankaaku ngun, maa lontal ngal jogotoo oo batte moolanaaɗo ɗoo, mo tawata goɗɗo si tawii anndaali on haqqee ɗon, jaɓaali on ɗon, dewal makko ko rewi o jaɓetaake. Ɗun le ko maaku Nelaaɗo nii, wanaa maaku goɗɗo goo. Tawno ko maaku goɗɗo, ina tono, "Aa, mooɓanii ma yande, karan ko maa woli ɗun." Taw non ko Nelaaɗo maaki. No selli kadi ɓe maaki ɗun. Anndi ɗoo neɗɗanke no haani yeƴƴitude ɗoo, yeƴƴitano hoore mun. Aywa, lakinna, ɗoo non muhimmun jiddan, ceernoojo on wini inni, kono jooni ko honɗun sonji en? Ko tawde enen, منينا بقوم لا يتأملون، فإنا لله وإنا إليه راجعون. Wallahi, a wowlii goonga, Seex Sharafuddin, rahimakallah. Ɓe maaki en jarriboraama yimɓe ɓe taskitotaako few. Ɓe nanay konngol ngol tun biriw feƴƴi, biriw feƴƴi, ɓe heɗotaako ɓen no enen. Oo wowluɗo hay si o yennan, yo mi heɗitii nde yewtere mi taskitoo nde. Ko heen ɓe ardini yeeso. Min miɗo mari anndi buy. Ɓe mi anndiri non, jogoray non karamokooɓe. Hara si karamokoojo wowli, wanaa dey ko karamokoojo wowli ko woni wanaa goonga. Ko ɓay ko e on ɗon goonga ka yalti ɓe inna men jaɓata. Ko heen, ɗum ko la'iifuyaagal non. Ɗum neɗɗo ɗaɓɓoowo goonga wa'ataa non. Ɓe taƴoo on tigi, ɓe woɗɗitoo on tigi, ɓe aña on tigi, hay si himo mari nafa. Maa himo mari goonga ka diina, ko o wowli woo ɓe ƴettataa ɓay tun iwri e makko, hay si ko goonga. Anndi ɓen no ɓe sunna woni hoore maɓɓe hara ɓe annda. Ɓe maaki, "وإنا لله وإنا إليه راجعون." Ko ka Alla marɗen ko ruttoɗen, yo Alla ñawndan en ndii masiibo wiɗo, kon ko masiibo moolanaaɗo. Aywa. Ɓe maaki, وقال صلى الله عليه وآله, Nelaaɗo Alla ɓe maaki, "معرفة آل محمد براءة من النار." Anndugol aalu Muhammad, ɓeynguure maɓɓe nden, anndugol ɓe goy, ko daɗugol, ɗum waɗay goɗɗo o daɗa yiite. Anndugol ɓe, annda haqqe maɓɓe, jokka ɓe, waɗanay goɗɗo o heɓa visa, on ɗon tampaama ka aljanna o fokkiti, yiite ngen o memirtaa ton, wanaa o foroodujo hannde kadi. Ɓe maaki, "Wa hubbu ali Muhammadin jawazun ala sirat." Yiɗugol alu Muhammadin yawtinay goɗɗo sirat. "Wal wilayatu li ali Muhammadin amanu min al azabi." Iwtirgol ɓaawo Muhammad e ɓeynguure Muhammadu nden, ɗum ko garanti dandayɗo lette. Mono faala yi'ude ɗii maakuuji ɗoo kadi, ɓay wanaa enen yaltini ɗum ka jiifa men. Ɓe maaki, "Awradahu al-Qaadi Iyaadu fi al-fasli alladhi aqadahu li bayaani anna min tawqiirihi wa birrihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam birru alihi wa dhurriyyatihi min kitaabi ash-Shifaa fi awwali, aw min kitaabi ash-Shifaa." Mi tañi ko ash-Shifaa. Mi anndaa ko Ash-Shifaa fi al-Mustafa ɗoo, ko Ash-Shifaa, o watti ɗum goɗɗum woni, mi anndaa ko Ash-Shifaa fi Siratil Mustafa, mi sikki ko ɗon enen ɓe. Ko karamokoojo kadi tammini ko suufiyankeejo ni, o. O karamokoojo ɗoo, Qaadi Iyaad, ko suufiyankeejo. O yaltini ɗum ɗoo ka deftere makko nde o inni Ash-Shifaa, ka senngo ɗerol mayre 40, ka juzu'u ɗimmo, yani ka feccere ɗimmere, ila qismi thani, tabu'ul istinata. Ko o tabu'u ɗoo, ɗoo ɓe nafti istinata. Hitaande 1328 tabu'u on, mo ɓe ƴetti e mum on, woni ko winnda. Ko ton o yaltini ɗum ɗoo. E damal ngal o tawata ko damal ngal o waɗi. O inni, himo ɓanginde ɗon, wonde no jeyaa e hormingol Nelaaɗo, e ɗiggangol ɓe, e iwtirgol ɓaawo maɓɓe, iwtirgol ɓaawo zurriya Nelaaɗo on. Hormingol ɓe, yiɗugol ɓe, ɗoftagol ɓe. Aywa. Ɓe maaki kamɓe, Cheikh Sharafuddin, "Wa anta ta'lamu anna laysa al-muradu min ma'rifatihim huna mujarrada ma'rifati asma'ihim wa ashkhasihim." Faandaaka ka Nelaaɗo maaki ɗoo anndugol mo aalu Muhammadin amaanu min al adaabi, yani ma'rifatu Muhammadin wa aali Muhammadin amaanu min al adaabi. Faandaaka anndugol oo ɗoo ko Muhammadu innetee, oo ɗoo ko Ali, oo ɗoo ko Muhammadul Baqir, oo ɗoo ko Jaafaru Sadiq. Naa ɗum, naa anndugol inɗe maɓɓe ɗen de. Ɗum ko important, naa no jogii nafoore, na'am. Kono wanaa ɗum tun, wanaa anndugol ɓe kadi inna mi wuuridii e Muhammadul Baqir, mi wuuridii e Jaafaru Sadiq, wa ashkhasuhum. Wa kawnuhum arhamu rasulillah. Wanaa anndugol kadi innugol, a, meɗen anndi ɓen ko e enɗan Nelaaɗo Allah ɓe jeyaa. Wanaa ɗum faandaa de. Ɓe maaki, "Fa inna Aba Jahlin wa Aba Lahabin la ya'rifani dhalika kulli." Aba Lahab e Abu Jahl ɓe annduno ɗum ɗon fof, ɗum nafii ɓe. Haa. Ɗoo ko fii wata goɗɗo ari inna, ah, donc onon Shiya ɗon nodditi anndugol aalu Muhammadin tun, haray ɗum yonii, haray ɗum dandii goɗɗo, ko naa meere on rewata Allah, menen inna ma rewata Allah. Est-ce que ko ma rewata Allah, ko ma rewa Allah wona ɗum ma feccere? Awa, menen naa ɗum men innuma. Ngol anndugol ɗon, ɗum ɗon hay Abu Jahal e Abu Lahab no anndunooɓe ɗum ɗon. Kono ɗum nafaali ɓe hay huunde, wanaa ɗum faandaa. Ɓe maaki, "Wa innamal muradu ma'rifata annahum ulul amri ba'da rasulillah." Ko faandaa ko anndugol gomɗina fiɓoo aplika wonde ko kamɓe woni joomiraaɓe fiyakuuji ɗin ɓaawo Nelaaɗo. "Ati'ullaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum." No janngirnoɗen ka Akramatni Samaa'u non, wano Zamkhshari yaltiniri ɗum, e oo ɗoo e Kashaf kaa ko hombo yaltiniri ɗum, e wonde ko wi'etee ulul amri hum ahlul bayti. Ko anndugol ɗum, jaɓa ɗum, qirroo ɗum. Hara wi'aali ulul amri ko Mamadi Dumbuya en, Alpha Condé en, Kori Kondiyano e ko nanndi e ɓen, ɓen naa ulul amri. Ɓen naa ɓen ulul amri ɗin, ɓen honɗum dunce ton, ɓen hay farilla julde anndaa, hay farilla salligii ɓe anndaa, honno ɓe wonirta ulul amri? Aywa. Ala haddi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, e tippude ka Nelaaɗo maaki, "Man maata wa lam ya'rif imama zamanihi." Kala mayɗo tawi anndaa almaami zamaanu mun, maata miitatan jahiliya, o maayi maayere majjiyanko, ay ko o maayi e jahiliyankaagal. Yo Allah dandu en non ɗum ɗo. Allah. Wal muradu min hubbihim wa wilayatihim al madhkurayni, ko faandaa e yiɗude ɓe, e iwtire ɓaawo maɓɓe ko jantaa ɗoo kon, al hubbu wal wilaya al lazimani inda ahli al haqqi li a'immati sidqi, wa hadha fi ghayati al wuduh. Wonde ko giggol jokkondirngol e iwtirgol ɓaawo maɓɓe ko aldaa e taƴugol, e goongugol goonga no ɓe wontida e maɓɓe nihaiya. Hara na yahayitito. Ay. Ɓe maaki. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Nelaaɗo Allah maaki, "La tazulu qadama abdin yawma al-qiyama hatta yus'alu an arba'in." Kala e mo'on, an woo, min woo, oo ɗaa woo, hay gooto teppere muuɗum maa teppe muuɗum ɗiɗi sottoytaa ka darngal ñande janngo, haa o lanndee fii piiji nay. Goo e ɗin, An umrihi fima afnahu. Ngurndan maaɗa ɗan ko e honɗun lancunoɗaa ɗan? Ene an ko iwtirgol ɓaawo yimɓe tun inna diinaaji ɗin ɗuuɗi, madhabuuji ɗin ɗuuɗi, kaari kadi jaka wonti Shiya, kaari kadi wonti Ñasenjo, kaari kadi wonti ɗun ɗoo, ko ɗun tun ɓe jokki, no woodi woɓɓe ko ɗun tun jokki. Hara sa lanndike bagutuuji maɓɓe ɗin, hay ɗin ɓe alaa hunnude ko reddini. Ɓe alaa ɗi julde mbaɗa jiɗi de, ɓe anndaa ɗi sabu. Koynugol tun, ɗi feddeeji ɗuuɗi, kaari kadi dambike, kaari kadi ɗun ɗoo, ene an ko honto non damborɗaa? Ko ɗi si tawi hawri kuto leydi no waɗeede, kutor ka jooɗiɗaa ɗon. Ta, kadi ko ɗi kuto leydi. Inna mo, en kuto, kutoɗen ndi leydi ɗo, mo ɓe ƴettu ko faalaa o. Sa immike a darike a darori to a inni, a, kuto leydi ɗuuɗi, mi kutotaako. A annday ka daroyoɗaa si ɓuri ɗo seeɗa. Ɓay tuma ley koyɗe maa ɗen kuta, goɗɗo trace inni mi ƴetti gila ɗo haa ɗo. Yaltu non ka territoire an, an tuma na ɗaɓɓay ka daroɗaa. Jooni non an ɓaynude, feddeeji ɗin ɗuuɗi, Shiya ɗun ɗo, ɗun ɗo, ɗun ɗo. Jooni kaari kadi ɗun ɗo, kaari ɗun ɗo, ko ɗaɓɓu ka damboɗaa an kadi. Wota wonu hay huunde an kadi awa a jokka awa, to perdin hoore ma, a bataaki hay nokku. A ɓirataa, a soggataa, a ɓokkataa, hay fus an a wattaa. Aray no hulɓinani. Ɓe maaki on tigi lannditoto ɗan ngurndan mun ɗoo ko honɗun o lannunoo ɗan. Wa an jasadihi fima ablahu, ɓanndu makko ndun ko honɗun kadi o mawnini ɗun. Wa an malihi fima anfaqahu, jawdi makko ndin ko honɗun o dépensini. Wa min ayna iktasabahu, ko honto kañun kadi o itti ndi haa o faggitiri ndi. Si tawno ko ɗun ɗoo tun, haray no satti goy, kono naha. Ɓe maaki wa an mahabbatina. On tigi lanndete fii giggol amen ngol. No woodi hannde ɓe anndaa ko homɓe wi'etee Ahlul Bayt. Ɓen no woodi. Sa inni ɓe homɓe Ahlul Bayt, ɓen hombo woni on? Min mi yi'ii ka Aarabuujo lannda. Hiɗa anndi on woni Fatima? O inni Fatima, al fannana al misriya. Wo so tawi ko musicien jo mo Misra. Fatima o lannda. O siko al fannana al misriya, al fannana suriya. Si tawi hawri ko musicien jo misriyankeejo, on maa ko syrien jo. Allahu akbar. Hay Fatimatu bintu Rasulik la ta'rif ya miskin. Ɓiɗɗo Nelaaɗo ma on anndaa. Si a anndaali sayyidat nisaa'il aalamiina, ko hombo non anndata ko wonaa oɗo? Anndi haray an ko e perduɓe jeeyata. Anndaa geɗal ɓe Nelaaɗo ko njelo. Sako annda e ɓee ɗoo innaaɓe ko Ahlul Bayti ko njelo. Si a anndaali ɓee ɗoo, haray an ko honɗun nafa ngurndan maaɗan, Ceerno? Billaahi haray a sikkay nafa alaa ko wuuranɗaa. Ka an ko ñaama yara tun wa kanuwi, ñaama yara yaha hurgo, ko ɗun tun marɗaa golle an. A'uuzu billah. Mo faalaa yi'ude nden yewtere ɗon kadi ɓe maaki, yo o yiltito. 48. Tabarani yaltini hadiise on, o itti mo Ibnu Abbas. Wano non Suyuti yaltini mo ka deftere makko nden Ihya'ul Mayyiti. Wano non Nabahani yaltini nde ka Arba'ina hadiise makko. E ko wonaa ɓee ɗoo e karamokooɓe yaltini o hadiise mo sakkituɗen janngude ɗoo. Ɓe maaki non kamɓe, Cheikh Sarafuddin, "Lawla anna lahum mansiban min qibalillahi yastawjibu sam'a wa ta'a, ma kanat mahabbatuhum bi hadhihi al-mathaba." Si tawno hara na tawde ɓe jogii pilaasi moolanaaɗo, mo no waɗɗina kala neɗɗanke yiɗugol ɓe, ɗoftoo ɓe, iwtira ɓaawo maɓɓe, heɗanoo ɓe, kala ko ɓe maaki jaɓana ɓe, haray no ɗum ɗoo lan wonataano jiggol maɓɓe e ndii ɗoo peesoodi, ko maa tun goɗɗo lannditee ɗum ɗon darngal si tawi hawri o daɗay. Ɓe maaki ahlul bayt, mahabbatana ahlal bayt. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Nelaaɗo Allah ɓe maaki, "Falaw anna rajulan saffa qadamayhi bayna ar-rukni wal maqam, fa salla wa sam." Wo si tawi hawri gorko, a immike ɗoo hannde, a yehi haa ka suudu Kaaba, hakkunde rukunu on e maqaamu Ibraahiima on. A darike ɗon, a weƴƴiti tapi on, a yewtidi e yimɓe Makka ɓen, on haldi, on fottani yo ɓe accu wuura, waɗa ɗon ngurndan ma heddiɗan ɗan. Weƴƴitaa ɗon tapi on, juulaa ɗon, waalaa juulude, ñallaa hoorude, rewaa Alla ɗon, yanngoɗaa ɗon, haa maayaa. Ɓe maaki, si o maayi, wa huwa mubghidun li aali Muhammadin, dakhala naar. Allahu akbar. Si o waɗii ɗum ɗoo fof, o maayi, tawi hino woodi mo o añi e wi'eteeɓe aalu Muhammadin, o naati yiite. An non, ko honɗum ngayngu Shi'a fawirta ma haa añaa ɓe? Shi'a jokki, yaa akhi. Cheikh Sarafuddin Muusa e ɓee ɗoo kay, Cheikh Salim Bisri wi'ano ɗoo, "Inna kalaama a'immatikum." Ɗum Muusa, ɗum hulɓinaaki. Onon na almaamiiɓe mon, on jaɓaa ɓe, on yiɗaa ɓe, onon Cheikh Salimul Bishri hakkunde mon e Alla. On suusataa wolde ɗum. A wata on maakir non ɗum, on maakataake. Ɓee ko almaamiiɓe men en fow ni. On tinii Nelaaɗo maakii ɗum ɗoo. Hay mo waɗi ngal ɗoo dewal fow, tawi maayii hino añi ɓee ɗoo beru ceddi, masalan, wallahi ko yiite woni werde makko, haray o perdii ka perdi nafata. Mono faala yi'ude hadiise, yo yilti toon, Tabaraani yaltinii mo. Haakimu Naysaabuuri yaltinii mo. Eyyo, wano non kañum kadi Nabahaani yaltinii mo ka Arba'iina makko, Arba'iin hadiis makko. Suyuuti kañum kadi yaltinii mo. E ko wanaa ɓee ɗoo. Ɓe maaki kamɓe Cheikh Farah, "وهذا الحديث نظير قوله صلى الله عليه وآله وسلم في حديث سمعته قريبا." Oo ɗoo hadiise himo fotondiri ko o yerondirɗo, yaani ko o goreejo hadiise mo nanɗaa ɗoo neeɓaali. Ka ɓe maakunoo, "والذي نفسي بيده لا ينفع عبدا عمله إلا بمعرفة حقنا." Wonde nafataa maccuɗo golle ɗe o golli, si wanaa o anndu haqqe Alla. Anndi ɗe ɗo no yerondiri. Sabu ɗaa, so tawi hawri o golli, o yiɗaa ɓe, golle ɗen bonay. Ɗoo kadi, so o golli, o anndaa haqqe maɓɓe, golle ɗen bonay. ولولا أن بغضهم بغض لله ولرسوله ما حبطت أعمال مبغضهم. Si tawno wonaani yiɗugol ɓe ko yiɗugol Alla, añugol ɓe ko añugol Alla, wonataano añuɗo ɓe, ɗun ɗon wonay sabu golle makko ɗen bona, hay so darike ka suudu Kaaba o juulii ɗon, hay so o hoorii, hay so o waɗii kala ko waɗetee kon. ولولا نيابتهم عن الله صلى الله عليه وآله وسلم ما كانت لهم هذه المنزلة. Si tawno hara lontineede ɓe nden wonaano immorde e Nelaaɗo, wonantaano ɓe ngal ɗoo cipporgal fof, yaani ɓe jogotanoo ko o valeur ɗoo fof. Aywa. Ɓayde ka sharhu ga, وأخرج الحاكم وابن حيان في صحيح كما في أربعين النبهاني. Ɓe maaki, yaltini hadiise kañum kadi Hakimu Naysaburi, wa Ibnu Hayyan. Hakimu Naysaburi, wa Ibnu Hayyan, ka sellunde makko, non ni Sahih Ibnu Hayyan. Aywa. Nelaaɗo ɓe maaki, hadiise on e dow yawnagol, ɓe maaki, "والذي نفسي بيده لا يبغضنا أهل البيت رجل إلا دخل النار." Mi woondirii Alla, hay gooto añataa men minen Ahlul Bayt, sanaa o naatay yiite. Wano non Tabaraani yaltinii mo, wano non Suyuuti kañum kadi addii mo ka deftere muuɗum. Wano non, wano non, wano non ko anaa ɓee ɗon. Aywa. Jokkitoɗen ɗoo, ɗakkatoɗen ley, ley. قال صلى الله عليه وآله وسلم, Nelaaɗo Alla maaki kadi, "من مات على حب آل محمد مات شهيدا." Jente gila ɗoo o sogge tuuri hadiisa yere. Kala mayɗo e dow giggol Muhammadu e ɓeynguure mum, صلى الله عليهم أجمعين, haray on o maayii himo jogii martaba yanɗo shahiidi. ألا ومن مات على حب محمد مات مغفورا له. Kala maayuɗo e dow giggol e iwtirgol e ɓaawo Nelaaɗo e ɓeynguure mum, haray o maayii ko o yaafanaaɗo. ألا ومن مات على حب آل محمد مات تائبا. Kala mayɗo tawi hino yiɗi Nelaaɗo e ɓeynguure mum, ko o mayɗo tawi no tuubi, haray ko o laaɓuɗo pos. ألا ومن مات على حب آل محمد مات تائبا. Kala mayɗo tawi himo maydi e giggol yiɗugol Muhammadu e ɓeynguure mum, on ko tuubuɗo laɓɓinaa haa laaɓi foy si maayi. ألا ومن مات على حب آل محمد مات مؤمنا مستكمل الإيمان. Kala mayɗo tawi himo yiɗi Muhammadu e ɓeynguure mum, haray o maayi ko timmiraaɗo liimaanu, sabu mo alaa liimaanu yiɗataa ɓe, yiɗugol ɓe ko, yaani ko jokkugol ɓe. ألا ومن مات على حب آل محمد بشره الله، ما بشره ملك الموت بالجنة. Kala mayɗo maydi e giggol ɓeynguure Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم, malaa'ikankeejo mayde on weltiniray mo heyɗa mayde, kono ko aljanna fokkitoɗaa. ثم منكر ونكير, wano non Munkar e Nakiiri lannditoytooɓe ɓen, ɓen kadi weltinira mo, ɓe inna menen men sustaa kori tampingol ma, sabu ko aljanna fokkitoɗaa, ko a jiyaaɗo Allah. Naam. ألا ومن مات على حب آل محمد يزف إلى الجنة كما تزف العروس إلى بيت زوجها. Kala on mayɗo e dow giggol Nelaaɗo en صلى الله عليه وآله e ɓeynguure maɓɓe, o maayay, so o maayii nde himo naata ka aljanna, o ɗowtirte wano jombajjo ɗowtirte ka moodi muuɗum ñande o jomba. ألا ومن مات على حب آل محمد فتح له في قبره بابان إلى الجنة. Kala mayɗo e dow giggol Nelaaɗo e ɓeynguure mum, ko dambuɗe ɗiɗi ɓe woni mo udditande ɓe inna ka aljanna, ngal faaliraɗaa woo ƴettu ɗon. Acca, ko autoroute, haa hewtoya. Yo Allahu yeɗu en ɗum ɗon. ألا ومن مات على حب آل محمد جعل الله قبره مزار ملائكة الرحمة. Kala mayɗo e dow giggol Nelaaɗo e ɓeynguure mum e witirgol ɓaawo maɓɓe, Allahu waɗay qaburu makko ka o surraa ɗon ko juuritorde ka malaa'ika arata. Soono malaa'ika ara e juuroo mo. Jamaa sina faalaa juuroo mo, sina faalaa taɓe juuroo, malaa'ika kan no juuraade mo. ألا ومن مات على حب آل محمد مات على السنة والجماعة. Hey ko non, kala mayɗo e dow giggol Nelaaɗo e ɓeynguure makko, ko on non wi'etee Ahlu Sunnati wal Jamaa. Ko ɗum waɗi si Docteur Ahmad Tidiane Samawi walli fii deftere, o inni, "الشيعة هم أهل السنة والجماعة." Eyi. Voilà. Alaa hadiise mo Nelaaɗo maaki tawa ko konngol maaku maɓɓe. Ka ɗii ɗoo ɗiɗi tummbondiri sanaa o hadiise ɗoo. Kala defte julɓe ɓen alaa. Arɗo, arɗo a wonɗo honkude ɗoo. Ko ɗoo tun yi'oton o hadiise ɗoo. Jooni non ko honto wi'ugol Ahlu Sunna wal Jamaa nokkira? Wujji ɗum. Ko fewndo Muawiya ɗum dari, ɓe wujji o hadiise, ɓe ƴetti, ɓe tokkindiri konnguɗi ɗiɗi, ɓe nodditi ɓe ni, kamɓe woni ɗum. Ndaara no ɓen ɗon tuma fowti ɗum. Awa, lil ilmi ko ɗoo tun woni ko ɗii ɗoo konnguɗi ɗi tummbondiri. Nelaaɗo meeɗaali naakude e ngurndan maɓɓe Ahlu Sunnati wal Jamaa, kono ɗii konnguɗi ɗoo ɗi. Alaa wa man maata alaa bughdi aali Muhammadin jaa'a yawmal qiyaamati maktuuban bayna aynayhi aa'isun min rahmatillah. Kala mayɗo no añi Nelaaɗo e ɓeynguure mun, darngal nde o hewtoyta, hara no winndii ka tiinde makko ɗoo, ee, oo ɗoo ko groupe Ibliisa ni, oo ɗoo ko taƴiiɗo yurmeende Allah. Yo feƴƴu. Ilaa aakhiri khutbatihi al-asmaa, haa e sakkitorde kutuba Nelaaɗo, kutuba tedduɗo, tentuɗo, mo no faalaa yiltitaade e makko, ko honto o ndaaroyta ɗum? Hara ɓay ɗum na nii tun yimira. Ɓe maaki, akhrajaha al-imaamu Tha'labiyyu fi tafsiri ayati al-mawadda. Imaamu Tha'labi ko karamkoojo joggiiɗo tafsir. On jaaraama, tafsiru Tha'labi. Himo innama tafsirul kabir. Ko ton o yaltiri ka ayatul mawadda, ka Allah daali ɗon, "Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba." Mo hi'i sengole on aya ɗon, ko ɗo yi'ata ɗii ɗoo maakuuji Nelaaɗo fow. O itti ɗum an Jarir ibn Abdillah al-Bajali, an Jarir ibn Abdillah al-Bajali an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. On itti ɗum e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi. Wa arsalaha az-Zamkhshari fi tafsiri al-aya min kashshafihi irsal al-musallamati faraja. O inni kanko Zamkhshari ka tafsiru makko, o ari o wellitiri ɗum wano ko fottanaa rek, wano innugol ɗo waqtuuji ɗin ko ɗi joyi, goɗɗo no sikkiti ɗum, no hatonjini e dalil. Hatonjini e dalil. Ko non o ari inni, addi hutuba on, inni oo ɗoo ko selluɗo ni, o feƴƴi directement. Ɓe maaki mo no faalaa, o rewtoyo ton, o yi'ay. Aywa. On kutuba mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, arada an yarida biha shawaridul hawa wa madamina hadhihi al ahadith kulliha mutawatira. Ɓe maaki madmun, ɗee ɗoo hadiiseeje fow, maanaa madmun ko ko ɗe yewti kon, fow mum madmun on ko ko fotta. Hay si goɗɗo ari to innugol sanadu majje on, ɗum ɗoo no lo'i, oo ɗoo no nder ɗoo, kono madmunu majje on ko ko fottana. Ɗum ɗon no fottana mo maayi e yiɗugol Muhammadu e aalu Muhammadu ko wi'aa ɗoo fow, haray o heɓi. Mo maayi añugol ɓe ko moolaa ɗoo fow, haray o nokki. On faami? Naam. Ɗum woni madmunu mum on ko mutawatir. Hay si tawi hawri tafsilan haray no ton ko woɓɓe goo arata tugga honde inna ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Wala siyama min tariqil itrati tahira. Ɓe maaki tentinii non si tawi hawri ko en yaari ka ahlul bayti to, ton en nokkay ɗum ton dongal e wakkande, taa ko selluɗum ken kadi. Wa ma kanat litasbuta lahum hadhihi almanazil lawla annahum hujajullahi albaligha wa manahilu shari'atihi as-sa'igha. Tabitantaa ɓe ngal ɗoo cipporgal e oo valeur ɗoo si tawde tawno ɓe harawnaaɓe hujjaaji Allah tentuɗi ɗin, wonaa ɓe yaritirɗe shari'a welɗo on. Wal qa'imuna maqama rasulillahi fi amrihi wa nahyihi. Si tawno haranaa dariiɓe place Nelaaɗo Allah, ko ɓe yamirooɓe, ko ɓe haɗayɓe, wano Nelaaɗo Allah acciriri ɓe non. Wal mumaththiluna lahu bi ajla mazahiri hadiyihi, ko ɓe représenté ɓe kadi Nelaaɗo. Haray no ɗum ɗoo fow ɓe heɓataano ɗum. Fal muhibbu lahum bi sababi dhalika muhibbun lillahi wa li rasulih. Kala yiɗirɗo ɓe sabu ɗum ɗoo ko yiɗuɗo Allah, ko yiɗuɗo Nelaaɗo Allah. Wal mubghidu lahum mubghidun lahuma. Kala añuɗo ɓe, añii Allah e Nelaaɗo Allah. Wa qad qala sallallahu alayhi wa alihi, Nelaaɗo Allah ɓe maaki, "La yuhibbuna illa mu'min taqi." Yiɗataa men so wonaa gomɗinɗo kulo Allah. "Wa la yubghiduna illa munafiqun shaqi." Añataa men so wonaa naafiqiijo malkisaaɗo. Hee, añunooɓe non Ali haa ƴetti konu. Hammiri faade e haɓoygol Ali, wo hiɓe yalti warugol Ali. Naa ɗum Imaam Ali maaka ni? Ay. Iihi ya fulana. Aturidina an taqtulini kama qatalti ibna Affan? A faala warirde lan wano won warirɗaa Ibnu Affan non? Min naa mi Ibnu Affan. On ɗon lanndataake si no añi Imaamu Ali baaba. Yo Allah fof, Allah yurmin ko tagi kon. Walida qala fihimul Farazdaq, ko honto Nelaaɗo maaki ɗum? Mono faala yiltitaade e maako Nelaaɗo on, yo yiltito ka deftere oo ɗoo karamkoojo, al Mulla. Himo yaltini ɗum ka Maqsadu Thani, e faandanɗe aaye 14ɓo e aayeeje ɗe o jolni ton, maa ɗe Ibnu Hajaril Asqalaani jolni ka Sawaa'iqul Muhriqa makko. Ɓe maaki ko ɗum waɗi si Farazdaqu maaki e fee oo ɗoo, e fee Ahlul Bayt alayhimu salaatu wassalaam, "Min ma'sharin hubbuhum diinun wa bughduhumu كفر وقربهم منجى ومعتصم. إن عد أهل التقى كانوا أئمتهم، أو قيل من خير أهل الأرض قيل هم. من معشر جما حبهم, yiɗugol ɓe diinu. Yiɗugol ɓe ko diinu. وبغضهم, tikkugol, tikkangol ɓe كفر, ko keeferankaaku. وقربهم منجى, ɓattagol ɓe ko daɗal. ومعتصم, ko fattorde. إن عد أهل التقى, si tawii yimɓe hulooɓe Alla ɓen kontaama, كانوا أئمتهم, ko kamɓe woni almaamiiɓe ɓen. أو قيل من خير أهل الأرض, maa wi'aama ko homɓe woni ɓurɓe moƴƴude leydi ndin? قيل هم, wi'ee ko kamɓe. Ɗii ɗoo gimi en aroyay wowlugol munaasaba kon to ɗi yimaa. Ko Farazdaqu yimannoo ɗi, ko Imam Ali Zainul Abidin o yimannoo ɗi. Naam. Ka suudu Kaaba. Inchallah en aroyay ɗi gimi fotuɗi. E Arabu o yimunoo ɗi. Gimi fotuɗi non. O kontini haa o inni, هذا ابن علي. العرب يعرف من أنكرت والعجم. هذا الذي لم يقل قط في كلامه إلا في تشهده، لولا التشهد كان لاؤه نعم. Haa, ɗin labaaɗi non, labaaɗi non. Kono en aroyay fii mun, inchallah. وكان أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام, laatino Imam Ali ɓe maaka, ɗi konnguɗi non ne metti firde nan. Naam. Ɗo en jaara woni ko ɗen firde ko wata kon feƴƴe. إني وأطايب أرومتي. Min mi woondirii laaɓugol yumma an, أي طيب أمي. وأبرار عترتي. E laaɓugol e ɗiggugol ɓeynguure an nden. أحلم الناس صغارا. Ko min ɓuri muññaade yimɓe ɓen fof fewndo mi wonnoo paykun. وأعلم الناس كبارا. Ɓay mi mawnii kadi yimɓe ɓen fof ko min ɓuri anndude ɓe. Ko honto Abubakri wowli ngol konngol ɗoo maa Umar ibn al-Khattab? Min mi yi'aali taw. والله الذي لا إله إلا هو, mi yi'aali taw. Ali ibn Abi Talib أحلم الناس صغارا وأعلم الناس كبارا بعد رسول الله. Ɓaawo Nelaaɗo Allah feƴƴi ɓurɗo anndude ko Imam Ali ibn Abi Talib. E ko honno goɗɗo wonirta dambugal saare ganndal Nelaaɗo ngal, goɗɗo ara ɓura on? Ko honɗum ene goɗɗum hino yalta e nder saare hara maa ka dambugal mayre rewri? Kala ko yi'uɗaa yaltirii ka dambugal, ka nder suudu iwri. Nelaaɗo non woni suudu ndun, Imam Ali woni dambugal ngal. Ko honno goɗɗo hay mo naataali ka nder suudu ton ɓurirta dambugal ngal, ngal tawata ko ɗon rewetee suudu ndun hewtee? عجبا لقوم استصغروا لمثل هؤلاء. Aywa. بنا ينفي الله الكذب, ko menen Allah ittiri fenaande. وبنا يعقر الله أنياب الذئب الكلب. Ko menen Allahu nanngiri ñiiƴe ndoni, maa ɗum ñiiƴe bonooji. وبنا يفك الله عنتكم, ko menen Allahu ittirta sonjaa mon, tororee men, Allah jaabi men. وينتزع ربق أعناقكم, ko menen Allah ittirta ɓoggi haɓɓaaɗi ka daande, ɓoggi majjere haɓɓaaɗi ka daande mon. وبنا يفتح الله ويختتم, ko menen Allah fuɗɗori, ko menen Allah timmintinori. Khalas. Honto taweten nde yewtere? Ɓe maaki, أخرجه عبد الغني بن سعد في إيضاح الإشكال. O yaltinii mo, oɗo Abdul Ghani ibn Sa'ad, ka deftere makko ene Idah al-Ishkal, hadiise on waɗi numéro makko 6050, من أحاديث الكنز العمال. Ko jeyaaɗo e hadiiseeji Kanzul Ummal kadi, senngo ɗerol mayre 396, ka juzu jeegaɓo mayre, لحسن الحظ. Ɗum ɗo fof haa gila Ceernoojo on fuɗɗi, haa ɗo taw o adda deftere Shi'a. Nde Kanzul Ummal na Ahlu Sunna ɓe ɗon. Ko Ahlu Sunna jeyi. Kadi ɗum ɗo Kanzul Ummal kadi ko nokku goo o ƴetti o mooɓindiri ɗum. Gila o fuɗɗi haa ɗo ko defte wi'itiiɓe ko Ahlu Sunna rek o woni addude ɗo e. Aywa. Annda ma yewta men juutiri e moƴƴa. Kono en timminee ɗoo de, hettotooɓe yo muñño. Aywa, ɓe maaki, "وحسبنا في إيثارهم على من سواهم إيثار الله عز وجل إياهم." Yonii men nde men ɓurnata ɓe e dow goɓɓe goo ko wanaa ɓe, e tawde ko Allah tigi adii ɓe ɓurnude. "حتى جعل الصلاة عليهم جزءا من الصلاة المفروضة على جميع عباده." Haa o waɗi juulugol e dow maɓɓe. Juulugol e Ahlul Bayt alayhimu salaatu wassalaam, ko farilla e dow jiyaaɓe ɓen fow ka. Ɓe maaki, "فلا تصح بدونها صلاة أحد من العالمين." Hay gooto e winndere nden, julde muuɗum sellataa Si tawi hawri o juulaali e Ahlul Bayti alayhimu salaatu wassalaam. Siddiqan kana aw faruqa, aw za nurin aw nurayni aw anwara. Haa Cheikh Sharafuddin Musawi, wallahi, anta latif jiddan. Ɓe maaki foti non ko siddiquujo, maa ko faaruuqu, maa ko jon annoora, maa ko annooraaji ɗiɗi, maa ko annooraaji buy. Latif jiddan, wallahi. O ibara, haadihi ibara latifa. Hay gooto julde mun jaɓetaake so juulaali e Ahlul Bayt. E ko honno non juuleteeɓe e mun si julde nden jaɓe? On juuloowo e maɓɓe ɗon ɓurirta ɓe kamɓe juuleteeɓe e mun ɓen. Mo falji la goɗɗo, si tawi ke pas wooliiɗo innde gooto e sahaaba ɓen e nder julde makko nde bonay ka nde bonata. Kono wi'i aalu Muhammadin e nder julde, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin, ɗum bonnay julde ma? Abadan. Wi'i Allahumma salli ala Abi Sufyana wa ali Abi Sufyana, dara, tawi ɗum moƴƴay si moƴƴata. Bonay. Awa gasi idan, ko Allah waɗiray ɓe ɗo, ko hollude si feƴƴiniraaɗo ko kamɓe. Lanni, lanni, alaa innugol ɓe inna ɓe barki Nelaaɗo e sahaaba en. Ka salaatu maa ɓe nde ɗa juula, ko Allahumma salli ala Muhammadin wa sahbihi wa alihi wonɗa innde? Abadan. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi innata. Donc, ka adorɗa aali ɗo, wi'u barki Nelaaɗo e aali en e sahaaba en, awa bete. To ɗawɓe haqqe maɓɓe, ɓay kamɓe e sahaaba, na ɓiɓɓindirteeɓe. Si fii sahaaba no wooleede, maa fii ɓure no wooleede, haray Ahlul Bayti pottinaama, alaa si sahaaba adde hebbindire. Ɓe maaki siddiqan kana aw faruqa, aw za nurin aw nurayni aw anwara. Bal la budda, feere alaa, li kulli man abada Allaha bi faraidihi an ya'budahu fi athna'iha bis salati alayhi. Kala rewayɗo Allah, nde himo rewa Allah, ko maa ka nder julde makko, o wowlora ɗum ɗo e nder julde makko nden, woni jantagol innde ɓee ɗo, woni juulugol e maɓɓe awa. Kama ya'buduhu bish-shahadatayni, wano o rewirta Allah seedanfaakuuji ɗin ɗiɗi. Wa hadhihi manzilatun anat laha wujuhul umma, mo tawata e geece jamaa on fuu cippitanike ɗum ɗo ko forte. Wa khasha'at amamaha absaru man dhakartuhum min al-a'imma. Kala ndarɗe maa geece, ɓee ɓe jantiiɗo almameeɓe toowuɓe, ɓee ɗo ɓe cippintanike Ahlul Bayti, ko forcé ko maa ɓe cippintanani. Qala al-Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i wi kanko mun radiyallahu ta'ala anhu, ya ahla bayti rasulillahi hubbukumu fardun min Allahi fil Qur'ani anzalahu, kafakum min azimi al-fadli annakumu man lam yusalli alaykum la salata lahu. Hadha wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ahli bayti at-tayyibin at-tahirin.